tlawm ah siseh kan tam ah siseh Pathian cu zei ka ti la amah ning a si ko a si ko i cuti ah khan kanmah nih hika ah kan tlum zongah khan thinlung dihlak te khan Bawipa cu biak a duhmi si tikah khan kan thinlung dihlak in khan Bawipa thangṭhat le biak ding kan sawm hna. Eden sual tuk ruangah Bawipa ca rimsiami misual mi nang le kei cu Bawipa nih rimhmui cohlan awk tlak in a kan ser. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tlinglo hmanh si Jesuh thawng in kan si. Jesuh thawng in Kan rimchia hmanh seh Jesuh thawng rimhmui kan si. Jesuh thawng in rimhmui Kan hnawm hmanh u si. Jesuh thawng mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kannih cu khual ah kalmi kan si lo. Calvary tikhual ah khual ciami kan si. Mithianghlim van ram cotu dingmi kan si. Kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tlinglo man si, Jesuh thawng in mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawng in rimhmui kan si. Tungno man u si, Jesuh thawng in mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Van pangpar dawh bang zo chim lo in e, kan i dawtnak mi kip hmuhter hna u sih. Kan phaknak kan umnak hmun kip pumpi hna ser in. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tlinglo man si, Jesuh thawng in mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawng in rimhmui kan si. Thurhnawm man u si, Jesuh thawng in mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. kan vuai lo lio ti kan caan a kan dih tak ko lai. Cucaah cun nang le kei a caan kan neihmi ti hi man nei taktak kan sunglawi tak in hman i zuam ko hna usih timi te zong kha ka hun in sawm duhmi hna si i atu cu kan caan kan peh hna lai i kan rak i putmi kan chawn bawipa kan biaknak caan si lai. Chaw a kan kholhpiaktu dingah khan kan chairman le kan treasurer nih chaw a kan kholhpiak lai i thla a kan campiaktu dingah khan CE kan director Siamah Bor nih thlacamnak a kan neihpiak lai. Cun chakholh lio ah khan kan mino Nu Din nih thangṭhatnak hla a kan sakpiak lai timi te ka hun chim ta ka duhmi si i chakhawltu ding kan upa te pahnih ka hmaan nan rak chuahnak lai le thlacamtu ding Siamah Bor zong khan rak chuahnak lai. Jesuh Khrih min tein ka hun in sawm hna. Thlacam hlan ah Pathian bia kan rel hna lai. Matthai thawngṭha dal ruknak relnak pahlei kua khan ka hun rel lai. Rungrul le cihrik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va kong hlah u. Rungrul le cihrik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Siamah bor thlacam ding kan sawm colh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. Hosanna ka pa nih min thangṭhat um ko seh. Tuni caan hna hi Bawipa nangmah thawng kan phanh khawhmi le tuzan caan hna hi kha hmun ah hin Bawipa na tlang thiang ah ka Pathian nangmah min thangṭhat khawh ding in kan rat khawhmi hi na dawtnak na vel lawnglawng a si caah na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzan caan ah ka Pathian ka pa nangmah thangṭhatnak ding kan rat tikah hin kan taklawng si loin Bawipa kanmah le kan lung kan i thleh bauh ning te thluachuahnak tampi na kan pekmi chung in kan rak put i Bawipa hi kan putmi vialte hi Bawipa a ṭha a rem na ti ning in thlawr kan chuah piak law hmailei caan zong ah Bawipa ka Pathian peknak thinlung ang ka pa ngei i a duh chinmi ka pa zumtu zong kan si sin khawhnak dingah nangmah tu nih thlaw kan chuah piak ko tiah zaangfah kan in nawl kan i lawm tuk. Kan caan vialte le kan chaw vialte na kut chung kan in chan i chum in pakhat lawng bochan in lunglawm te nisin thla cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Hla kan sakpiaktu ding le tuzan kan speaker le a hmangtu hna ding thiang thlarau kan zapi te zapei beng bu ten kan hun sawm colh ko hna lai. Ka sak khawh lo zong a ring ka rak rel pah te la ka aw he. Leicung i mifim pawl nih minung nunnak thleng khotu ca um lo. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha lawng nih minung nunnak a thlenter khawh. Khrih thawngṭha bia a cotu kan si. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah minau tabik dirhmun sang ah kan cawitu. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun e. Pi ah um hlah sehlaw leicung i kan dirhmun cu sikfah nauta hmai hngalnak ding kan nei lo. Sihmanhseh thawngṭha bia ruangah duhdawtu zaangfahtu kan nei, tlaihchantu zawnruattu zong kan nei. A sunglawi tuk Thawngṭha bia kan ni caah minau tabik dirhmun sang ah kan cawitu. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi khun e. Cungah duh ding tampi pumsa nuamhnak tam hmanhseh kan co hngami thawngṭha bia ruangah tlaihchan ding le buaipi tlak ah kan ruat lo hi leicung thil cu thawngṭha bia lawng zungzal kan aupi lai. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan ni caah minau tabik dirhmun sang ah kan cawi. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi khun e. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan ni caah minau tabik dirhmun sang ah kan cawitu. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi khun e. Misual kan ca a sunglawi khun e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hello, hello. Zaangfah tein Pathian ṭihzahnak kan dihlak kan dir hna lai. Siseh law, Thiang Thlarau bawmh ka van hal ta la mu. Bawipa, hika hmun ah kan in sawm ee. Kan in duh bik, kan in dawt bik. Bawipa, nangmah lo kan si kho lo. Khuarum Bawipa kan zaangfah law, tuzan caan kan hmannak ah khuaruahar na muihmai na thinlung Bawipa na bia kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh nangmah nih vawlei cung na nun chung na chimmi vialte hi keimah in ai thawkmi an si lo i a ka thlahtu ka Pa sin ai thawkmi a si na ti bantukin kannih zong nih tuni kan i ruah laimi kan chim lai dingmi vialte hi nangmah sin lawnglawng a luangmi sinak kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Khuarual kan zaangfah law kan dihlak ca thlarau in thinlung in hmuh ning ruah ning kan taksa cia damnak si dih ko seh. Thiang Thlarau kan in sawm zalong te kan lak rian tuan ko te Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah kan dihlak kan thu kho. Kai chok pa la le video kan zeitu pawl nan re thei than te ko law. Tuzan lei Bawipa na kan zaangfah nan ba hna maw? Tuzan cu ning a ni zan si le tu kha vei ah uling nih zan khuadei zong chim ko law ti le tu he zan khuadei rong chim dawh ko si Daniel. Ha? Na lau pah ti? Joking. Bawipa nih kan zaangfah ko seh law ti Thiang Thlarau hruainak kan chim lai i. Khua ka ruah lengmang mi ah hin zeidah si ti si ahcun Khrihfabu pakhat kan luh ah siseh cu kanmah pumpak Khrihfabu cio kan i pumh tikah hin biakinn kan phak tikah hin a baumi um. Le cucu bau a ngah lomi hi Thiang Thlarau si. Tutan caan kan hmannak vialte le cun hmailei nan nun chung caan nan hmanmi vialte ah hin Nan innchungkhar ah phaisa a baumi hi a poi lo. Nan innchungkhar ah thil dangdang a baumi hi a poi tuk a lo. Na a poi tuk cem te dingmi a simi tu cu Thiang Thlarau a baumi hi a si. Cucu mu innchungkhar Pathian fanu fapa Pathian a duhdawmi vialte na na nun khi zoh law na thinlung ah na nunnak ah nan innchungkhar ah Thiang Thlarau a bau maw? Cucu biapi tukmi cu si. Ka ti tawnmi cu zei ruang ah dah kan miphun kan i pumhnak cio caan kan hmannak ah hin biakinn phak lai hi kan i ngeih hnga lo. Tuzan nan bia nan hla ning law hi ka rami vialte hna biakinn phanh lai nai ngeih maw tian hal ning law na ka leh dingmi ka thei lo. Na mu a ngaingai ti si si ahcun biakinn phak hi rawl kan ei lai rawl a ṭam tukmi nih rawl ei lai ai ngeih bantukin ai ngeihmi na si thluachuah na co bak. Le cucu zei ruangah hin dah biakinn kan rat tikah hin cu biakinn hmun phanh lai cu kan eng hnga lo ti hi ruah a phumi cu si. Cucu zei ruang bik dah dah biakinn hi phanh kan i ngeih lo ti cun hi kan biakinn le kan i pumhnak cio hin Bawipa umpinak a bau caah a si. Baibal ca nih kan cawnpiakmi cu Pathian thiang thlarau umnak hmun ah zeiti luatnak um ee, zalongnak um ee. Cucun ka ti duhmi cu hika hin hi biakinn a rami vialte hi luatnak hmu law hi biakinn nan phak le cangka bak hin nan lawi ah hin nan rat lei ah hin rit pah bun rau law nan lawi lei ah dam in lawi law nan rat lei ah hin fah bun rau law nan lawi lei ah hin dam bun lawi law hika biakinn mun hi sullam nei tukmi biakinn si hnga. Cucu ahodah maw kan phurh hnga? Nizan ka chim cang kha minung hi mawhphurh awk kan nei peng. Kilung ruangah si tiah kilung kutdong an sawh. Pakhat nih ai thawh ṭhan i si lo si lo si lo Daniel pei zan nih ai pum ti lo si ti bak si. Tlawmpal pakhat nih ti no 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 John ruangah si. Ka chim duh lengmang mi tu cu nihin ni hin kan innchungkhar le kan Khrihfabu Thiang Thlarau ai lawmh lo i rian a ṭuan khawh lonak hi pastor ma kun dong kan sawh la. A ngai ti ahcun pastor zong si lo, chairman zong si lo, pumpak pakhat cio kan nunnak le neihmi cu si. Atu mu, zoh lo mu, Thiang Thlarau hi, Thiang Thlarau hi lungthin dihlak a kawlmi pakhat cungah Bawipa ai phung mi cu si. Ka chim cia kha a zan khatnak ma ka chimmi cu zei ruangah dah Zakia nih Bawipa a kawl i sunglawi hnga? Zakia nih Bawipa a kawl i sunglawimi a thinlung dihlak in cu ve bantukin zoh kan theih lengmang mi Johan ngan panga chungah Cu zahan panga chungah cun nan thei tukmi cu tibual pakhat um ee. Cu tibual pakhat ah cun kum 30 le kum riat a zengmi pa a dam lomi pa um. Cu kum 30 le kum riat mizeng pa nih a zumhmi tu cu cu tibual a cangh tikah cun ai peih hmasami paoh kha an dam ee timi thawngpang a theih. Le cucu kum lil a hngah kan thei lo. A tawm bik ah kum 30 a hngah kan thei lo. Zei can hnga cu Bible a ṭial bak lo caah a zawt kum lawng a chim i mu. Na mu si ahcun kan biakinn hi cu tibual hnak cun hmun a ngeih deuh awk si ko hnga lo ma? Hi thawngṭha ngaitu vialte hna, kan miphun Khrihfabu ai timi vialte kan biakinn hi atu Johan a ngan panga chungah kan hmuhmi tibual le kan biakinn hi tahchunh ah hin kan biakinn hi hmual a ngei lo. Kan biakinn ah hin minung an perchoinak hmun, an lamnak hmun, Bawipa nih damnak a peknak hmun bak a si hau. Zei ruangah cun ting tam tuk lo nan sak cu mah he. Nan neih lo bun he phaisa nan kholh i nan sak nan tuah i Sema pakhat nu nih ka timi cu khunkhun pa a ram cu chim la lo mu a ram ka chim ahcun an ngaihchia tuk sual lai ca an ram ka phak ka timi cu khunkhun pa zoh hmanh mu kanmah Laimi biakinn vialte kan lut tik hin a rim a buar maw ka ti zei na chim nu ka ti zoh hmanh hi biakinn hi thla kan cam lo tuk le a rim a buar ti a rim a thaw lo ee ti nan nih Khrihfabu rim zei dah thaw te lo nan man tuk ve ko a ngaingai ti si ahcun hi biakinn chung kan luah hin Khrih rim a lang awk a si. Tangai cu mu hi biakinn a phanmi nih hin pakhat le pakhat kan thinlung ah hin kan i duhnak, kan i dawtnak, kan i tlaihchannak a luang ding si. Kum 30 le kum 8 pa nih cun biakinn si loin tibual te ruahchan a ngeih tluk hin tuni hi ka rami vialte biakinn ah ka kal la le ka dam lai, ka thinlung a luat lai, ka nunnak a luat lai timi ruahchannak na ngei ma? Cucu khuaruahhar bak si. Ninni kan miphun Pathian kan biak ning ka zoh lengmang tikah ruahchannak biakinn ah um lo. Asin thawngṭha chimtu kanmah hi maw kan si ne hnga timi hi ka kawl. Bawipa na ka zaangfah i hmailei zong ah Bawipa na ka zaangfah lai ko caah a si khawh chun nun hi tat ka tim ve. Kan thawngṭha a ngaitu vialte nunnak ca hin kan ka nih a chim thiam tiang lawng hi si loin kan nunnak hi Bawipa hmai sunglawi selaw vawleicung minung hmai zong ah sunglawi selaw ei awk tlak bak hin tim hi ka duh ve. Cucu biapi tuk ah ka chiah. Kan i timh cuahmah ko zong ah hin mipi lei ṭam halnak le mipi lei ka zoh ṭhan ve tikah hin a si kho hoi lo. A ngaingai ti ahcun thawngṭha chimtu kan biapi tluk te hin a ngaitu nan rak biapi ve. Thawngṭha chimtu kan biapi tluk tein a ngaitu kan biapi cu thla ka cam tu lam cu Bawipa keimah chungah rian na ṭuan tuk tein hi thawngṭha a ngaimi ah rian ṭuan ve ko law ti thla ka cam lengmang cu a si. Ruang cu keimah chungah Bawipa nih rian a ṭuan tuk i chim duhnak a ka pek tluk te hin hika Benjamin cungah hin Bawipa nih hin ngaih duhnak a pek ve hau. Tangai cu zeitluk man in rawl ei an sawmtu nu innchungkhar nih hin rawl thaw te in chuam piak sa dawtnak taktak he nangmah nih thaw te na ei piak lo ahcun a rawl thawmi cu sullam nei lomi si. Ni nih Pathian rianṭuantu pakhat nan hmai he kan i timtuah i fakpi kan i timtuah zongah nanmah lei nih ei duhnak nan ngeih lo si ahcun a tle ko la. Sihmanhsehlaw ka chim ngammi tu cu Bawipa aw hi a si. Tutan nan sin ka ratmi hi sullam a nei hrimhrim la. Hallelujah! A nei hrimhrim la. A ruang cu Bawipa aw um caah a si. Cucu kan chim hna lo. Kan chim te hna lo i dang ah. Hi kan nan sin ka chim ahcun nan nuam nan nuam tuk sual la le. Cu Bawipa nih kan zaangfah selaw tutan caan kan nan mi ke zong thla ka cam cu Bawipa a lawng ke ding rak ra lo. Cucu kan nangmah keimah thinlung ah Bawipa sinah nawl lo ti ka duhmi tu cu nan innchungkhar ah ahodah bau? Na fanu pakhat bau hi na siang maw? Na fapa pakhat bau na siang maw? Na nupi na va bau na siang maw? Na siang bak lo. Cu hnak a siang lo deuh dingmi cu Bawipa bau hi si. Bawipa cu a lawmhtermi hna sinah, Bawipa cu a kawlmi hna sinah, a ṭam a halmi hna sinah, a nun a rohmi hna sinah ai phuangmi Bawipa a si. Zei ruangah nihin ni ah Pathian kan kawl lo? Khun tawipa, zei ruangah dah kan miphun in Pathian hi kan kawl ding tluk kan kawl hnga lo ti na ruah na ruahnak? Pathian kan i bochan lo. Siseh, cungcung nu teh zei ruang dah si hnga ti na ruah? Kan thinlung tlang sang tuk. Cun nu dim teh na ruah? Si ko seh poi lo. Ha? Ai dang cio ko la. Zoh lo mu Bible ṭha tein va zoh law Genesis in Biathlam tiang va zoh law Bawipa a kawlmi hna hi a ngan na dammi a tlamtling in si bal lo. Na a ruang Bawipa na kawl a ruang bik cu na tlam a tlin tuk cang caah si. Zote u ka ngaih piak ṭhan u. Kan miphun Pathian a kawl ti lomi hna minung hi a ngaingai ti ahcun na cuap a nei cang caah si. Zalo a luan ciami 2010 hrawng ah 2011 hrawng ah Bawipa rian a ṭuan kan ti lengmang mi hi kha lio cu ke le or zong kan rak thei lo hrawnghrang lio pi mu. Zei ngai ngai kan thei lo hrawnghrang. Cu lio hrawnghrang ah cun mu Chicago ah khin biakinn kan rak hlan le motor ho hmanh kan nei lo. Chicago a kik taktak mi si. Kan fale hi thir cuam a bu kan i pok hna i sano hi khuk can can kan tan i ya 30 ke bak kan i cawk i biakinn kan rak phan. Biakinn a phan lo aho hmanh kan um lo. Na atu cun motor an nei lo ho hmanh an um ti lo. Motor an nei dih nan a phan duh lomi cu an phan ṭhiamṭhiam lo. Ka ti duhmi tu cu minung hi kan tlam a tlin paw hin Bawipa philhmi si. Rak philh hlah law na tlam tlinnak pi hi chuh na ton tik tu ah khan Bawipa na kawl te la. Cucu na duh le i thim te ko. Thaizing a fakpi kan chim ṭhan te la. Zei ruangah dah kan miphun nih hin vawleipi nih hin Pathian kawl ding thlu a kawl lo ti si ahcun a ngai ti si ahcun kan tlamtling rih ca si. Zei ruangah kum 30 le kum riat pa nih hin hi tluk hin a zum i vancungmi nih ti an canter tikah a hngah lengmang mi hi zeidah si? Chambaunak a neih ca si. Tlamtlin lonak a neih ca si, lungretheihnak a neih ca si, harsatnak a neih ca si, Pathian a kawltu vialte hi va zoh te hna law fahnak an nei. Chunglei fahnak an nei. Innchungkhar pianna an nei. Cucu fakpi na neih lo papoh cun Bawipa kawl cu na daithlang ko la. Zoh lo mu pulpit zoh hmanh u. Ṭah bu in Pathian a thangṭhatmi kawl hna hmanh u an har chin thluahmah cang. Mitthli he thawngṭha chimmi, mitthli he thlacammi, mitthli he Pathian a thangṭhatmi minung hi an um ti lo kan Khrihfabu cio ah. Va kawl lengmang hna hmanh. Zei ruang ti si ahcun minung hi kan tlam a tlin tuk cang tak kan herhmi vialte kan neih dih. Nan bizu va kau hruk cawk lo angki. Mu nan nan phanat e nan phanat si va zo lo. Phanat lawngte. A luan ciami 2018, 20, 21 hrawng cu keden hi thawng na chimnak keden hi pakhat lawng ka neihmi si. Kedan kai hrukmi bawngui ka hrukmi kai hruk le ka bawngbi a tlek hika khup a tlek hnu lawng hin ka lak i ka fanu fapa ka auh hna. Rau ka tin ra. Na pa bawngbi zoh nan huam maw ka ti. Pa le bawngbi zoh kha nan huam maw ka ti. Ka bawngbi ka lak piak hna i na pa cu thil kai hruk te a tlek tiang kai hruk. Kedan kai hrukmi hi ka zoh i hika a ṭat cangmi kha kai ṭat tiang bak ai hruk i ka hong lawi i kha na pa kedan nan zoh hna lai mu ka ti. Kedan cu ka phoih piak hna i na pa nih kedan kai hruk ning hi tin si. Ka chim duhmi cu zeidah ka chim duh ti cun nin nin nu le pa hna na fanu na fapa hi kedan a raw tiang bawngbi a raw tiang hruk na cawnpiak lo si si cun a thar lengmang thar lengmang thar hman cawk lo na ngei te la. Voi khat in hruk lai an duh la lo le zei si a dang an cawk ko la. Cucun zaangfah te mu ninni hi vawlei thil kan dawi tuk. Ka khuaruahharmi cu mu kan miphun nih biakinn chung i tahchunhnak ah ordination kan i pek i a cu e khai kan timi vialte khi kan tuahmi vialte hi ka zoh le lenglei thil kan lak lengmang. Pangpar tomtom hna kan ka chim duhmi tu cu mu kanmah Khrihfami hi lenglei mi no kan nun kan cawn awk si cu. Na poi tuk mi cu kanmah Khrihfa mi nih dakaw lenglei nun kan cawn cu. Cucu a si kho bak lomi. A ngai ti cu kanmah nih hin dakaw midang nun kan cawn awk si cu. Atu cu kanmah nih midang nun kan lak. Pathian fa kan si pei a lang awk si cu. Cu Paul nih timi cu nikhat cu Khrihfabu pakhat ah taza an i cuai. An i cuai i Paul nih a timi cu ziah nanmah nih pei vancungmi hmanh bia nan ceih awk hna awk si cu. Nanmah nih vancungmi bia ceih dingmi minung lakah zei ruangah dah zum lo tu nih bia nan ceih hna? A lung a rak fak tuk cu. Nini Pathian kan biaknak, Pathian kan zumhnak hi ruah a phu dawkaw. Tuni tutan nan sin thawngtha ka chimmi vialte hi biatak te ka chim, a man a fak tukmi lawng te ka chimmi si. The truth kan chimmi hna si. Bawipa nih kan zaangfah selaw nan nun rak tah cio ko. Nan nun rak tah cio ko. Ka ti duh lengmang mi cu hi Khrihfabu hi hruaitu vialte nih meeting pakhat rak tuah law. Kan Khrihfabu ka timi cu ka Khrihfabu hna kan Khrihfabu kai pum lengmang le kei Khrihfabu ka zohmi hi khuntawipa thil dang ka kawl lo. A ṭha kan nei ma ti hi kei ka kawlmi si lo. Kei cu Khrihfabu pakhat ka luh paohpaoh hin hina Khrihfabu nih zeitluk dah thiangthlo an upat ti ka kawlmi si. Hina Khrihfabu thiangthlo zeitluk dah hmunhma an pek ti ka kawlmi cu si. A ngaingai ti cun kan chim hna la thiangthlo hmunhma nan pek lo cun hi Khrihfabu biakinnpi hi sullam a neih lo caan phan te la. The truth. Atu USA Khrihfabu vialte zong hi Pathian hmunhma an pek lo ca hin atu cu an fimnak an ngan an thiam an hman le an hman lo caan a buar dih caan phan te la. Zei ruang ti cun thiangthlo cu hmunhma a pemi hna sinah ummi cu si. Minung tampi nih thiangthlo sawm hau ti lo biatak te si nangmah hmanh rawl ei sawm lo na rak duh maw? Si ko lo maw? Thiangthlo sawm hau ti lo timi tampi na si ahcun nangmah hmanh hi atu mu na fa min ka philh the last one. Van van pa sa ko ti kai pal sual van van pa hi nan nu nih rawl ei lai khin rawl ei tu di ah khin nangmah te na va kal ma van van pa ka do rawl ei rawl ei cang si ti an sawm. In sawm hna san duh la ma? Tang ngai cu kan nupi le nih hin sawm kan tong dawkaw. Kha breakfast ka tuah dih cang hi ei cang si ti to si cu khun toi pa na dang nan sawm ma nangmah te thlan na va ei ko. Sawm lo ti sawm lo pi bak atuah atuah khan na va kal ti. Oh, so sawm lo cu ti ok ṭha. Oh, tu atu atu po ei ta na tin thei ve ko cu ti. Le ka ti duhmi tu cu minung hi minung le minung hman kan i sawm. Si ko lo ma? Ka chim duhmi cu thiangthlau hi hmunhma pek a hau tukmi dawkaw si aw. Thiangthlau hmunhma kan pek lo tuk ning hi. Zingkan na thawk ah khin thiangthlau na tho ṭha maw? Thiangthlo hi a sawm ve mi hna le a kawl ve mi hna nunnak a fak pin langh ai timi cu a si. Cun ka kalnak paoh ah hin kei cu Bawipa nih ka zaangfah selaw hmailei ka nun chung ka biafang ka chim lo. Atu Bawipa biaknak ah caan kan hmannak ah hello, this is the first time I saw you. Yeah, it is the first time today. Sema? You, oh, Sema? Ra peng ko ma? Oh, Sema, sorry, sorry, sorry. I'm wrong, okay? Na min ho si? Jason's beautiful, beautiful names. Kei tha ka cam i Bawipa nangmah lo ka si kho lo timi hi Bawipa na theih ka ka si bak lo si. Irene nu, Irene pa khi aw, zan ser te ka dawt, Irene pa nangmah lo kan si kho lo ee, kan in bochan tuk ee ti na ti lengmang ma? Jan ai bochan lo ma? Samtham lo na ti. Cung cung nu te, cung cung pa, cung cung pa, a keng muai kho ma, cung cung pa kan bochan tuk ee, nangmah lo kan si kho na ti bal ma? Nan nupi le hna, na va hi siamah nu, Ben ben pa hi muai duh ma ka dawt awk kan in bochan tuk ee pa bik na si ti lang ai nop lai ning hi. Cu ve bantuk thiam in nupi le zong nih hi va le zong nih ka nupi hi nangmah bantuk nu khun khun nu ka van kui ka van ti bak nangmah bantuk nu um lo ka van ti kai lungsi ning hi amah hna kai lungsi deuh. Arung cu a si tak mi dok ka chim cu a tak ngai cu tu mu ka ti cu nai kha ka fapa hai bong chuih hmang a chu chuih ve mi cu seng chuih ve cu van chuih tang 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 ruk tang ruk kai mi cu mu chuih cu le a van chuih le va a kawl bak eh ke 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 ka khun khun pa fapa si di a bak ka duh mi si cu sima kan fanu kan fapa hman nih teinak mu ah zeidah kan au cu ai kan fale bong chuih cun an chuih le chuih matak ti bak kan chawl ve cu mu. Zei ruangah kan dawt tuk hna caah si ko lo ma? Le ti duhmi tu cu tu hin hi kai mu ben ben pa hi ben ben pa nangmah lo kan si kho lo ee ti lengmang law ka nupi nih a ka bochan tuk ti thei la le thi man ngam la lo. Atu cu kan bochan tuk ti man nan ti bal na lo le a ka bochan lo ti lo lungput atu mu innchungkhar pa bik tampi hi kan nupi le kan fa kan bochan timi kan hmu lo. Kan ṭha la mu. Uling hi amah le amah ai muhnak ah ka nupi le ka fale an ka bochan tuk ti ai hmuhmi le hmuh lo ai dang tuk. A ngaingai ti sin innchungkhar pa bik hi nupi le simbak le fale simbak in kan in bochan tuk timi an hmuh bak hau. Na ka zum lo si cu mu na bochan tukmi mit nih in dawk a bia chim a. Na bochan tukmi minung nih cun an doh lo hrimhrim. Sevan ram nih ka chim a chimmi ka uar tukmi cu mifir hi ti na zum a si si ahcun na tawh pe hmanh na thil hmanh fir lo te. Mifir a si bak ko mi hi he ka tawh he kan zumh kin tha te ka zohkhen piak tu an fir ngam la lo ka te. I zumh, i hngatchan, i bochan a biapi tuk aw. Zaangfah tu zan cu nan lawi te ka nupi le vialte ka vapa nan i bochan ko hna cu. Khun tawi nu nan i bochan lo ruang nan vat hna nan i bochan ruangah. Ah. Oh, duhnak nih cun duhsa cu va kal ning cun bochan ning cu si cu aw. A lang ngai cun ka nupi le va tampi zong hi bochan awk tlak nun zong cu kan va neih zong cu a si kho men. Ki a ngai ti cu mu minung hi aw hmurka nih bia chim tuk ve dawkaw. Atu mu pa le pawl van van pa na nupi hi ai dawh ama nai lawm dah ai dawh lo ah? Ah cuti si ahcun cuti ahcun mu thaizing ning ah khin tu ni hin ai dawh deuh va ti hmanh thaizing in cun ai ṭap thluahmah lo. Atu cu nai dawh deuh ti zong cu kan hmang lo cu. Ben ben pa zong a hmang hnga maw? A hmang ko la ben ben nu cu. Ka ti duhmi tu cu kan nupi le na hi na sam te he nai rem deuh ti bantuk mu. Kei zong cu tampi ka chambau ve aw. Ka ti duhmi cu na angki te he nai tlak deuh, na mursan si te he nai tlak deuh timi kan nupi le an sunlawihnak hi chim ding tampi dawh kan nei ve aw. Tu cu va le zong nupi le siang pakhat man chim bal lo thi hnu tu kha a ruah a muai bak a muai. Oh cu e cu e cu e zei mi nai tu la a thei nem nam ti lo. Atu Laimi kan piat na a poimi hi kan thi hnu dawh kan patak tein kan i ṭah cu. Atu i khual ka tlawn ah nai i a ka kautu hna ka nu le ka pa te ka um hin an timi cu timi cu ka thi tikah rak ṭap hlah u. Ti bak ko nih cu. Ka thi tikah rak ṭap hlah u. Tling tein kan dawt hna. Cun a vapa timi cu Tling cikcek in kan dawt caah hin ka thi te rak ṭap hlah, na thi zong ka ṭap lo ti ko ni cu. Na kalnak ding ka thei, kal zokzok. A ngai ti cun na nupi na va nai bochannak hi a langh bak a hau. Atu cu kanmah cio zong i zum lo lawng ne khong a sa. Van van pa, van van nu na zum lo hau mi na zum ti hnga? Zum ding um ti hnga vawlei hin. Mi cheukhat cu kanmah nupi hmanh kan zum lo. Mi cheukhat cu kanmah vale hrimhrim kan zum lo. Cunak cun a poi tukmi cu kanmah vale nak evangelist kan zumh deuh cu. Cu zong cu a dam lomi lungput thotho si. Evangelist pa hi a ke na ṭawl piak khawh i a hmawca na ṭep piak khawh i a kedan na ṭem piak khawh cun na va zong tuah. Evangelist pa angkleng na phoih piak khawh si si cun na va pa phoih piak ve. Bawipa na ka zaangfah i mu. A caan cun khun khun nu Bawipa na thluachuah pek i thawngtha ka chim i keimah zong cu pa cu van van ti pah cu kan duh pa ve cu mu. Ka van phah le cang ka dawt na ba tuk ma ti hi ka bak in van cawi piak i mu, van phoih piak, a van ka bah piak han cun kai lungsi ning hi a van philh sual ah han cun aw khun tawi pa a va mak lo ve aw ka ti. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan nupi le rian kan va le nan va le rian an van ṭuan i nupi le nih innka te bak rak don, ka dawt na ba tuk ma ti cu a sunglawi tuk cu mu. Atu cu a lu zong thei hlah, a chuah zong thei hlah. Na va pa te ti le zei hme tu ka thei lo, a lawi cang lo ma ti le ka thei lo ti a motor um ko mi a phak na kha nazi pakhat zong thei hlah. Tangai cu ka ngaih piak ko, na tuhmi na zun lai ca hin na vapa luhchuah na theih lo tluk hin na fanu fapa luhchuah na theih lo caan phan te la. A ruang cu Bawipa na zohmi hi na nupi na va na sei un sa ning do Bawipa na thluachuah piak cu. Na va khoi ah dah kal ke cu in ka lawi bak ah hin khun khun num lo cun khun khun nu khoi ka na um. Oh. Ngah lo te. Eh, nupi lo cu a foi lo. Khun khun nu khoi ka na um ti. Eh, nang hi keimah lo num kho lo. Eh, si bak ya nangmah lo um kho lo pe kan ṭhit cu. Ka kawl ko, atu tiang kei cu ka si ko, um lo ahcun tu le tu form ka chawnh. An timi cu leng chuah vial atu le tu form chawnh i um vial bia ruah bal lo. Eh, nan um lo kan hlam han ka dah sunglawi. Ti ko. Um lo man kan in sam mi na sunglawi tuk cu. Nan mah sik lo kan hna ngam le chawnh awk an in thei hna lo ca khan si ko cu. Ka hei ti duhmi tu cu nu le va hi kan i hlam. Zei ruangah dah hi kum 30 le kum riat mi zeng pa nih hin hi tibualpi hi a tlaihchan tuk hnga? Ai ruahchan nih ummi tu cu hi tibual cang cun ka dam bak la tiah ruahmi cu si. A zumh bak ko. Si chim duhmi tu cu hi biakinn ah ka ra lai i crusade ah caan ka hmang lai i ka dam bak la timi zumhnak na ngei maw ti hi ka question lo si cu. Atu cu kan hei thawh cuahmah Khrihfa upa ka si. Khun tawi pa le rum ei zei tiok na thak cu Khrihfa upa ka si keimah tal a ngah lo ti bantuk bu upama dawh ka chim maw. A cheukhat ah nubu chairman ne ke cu nubu chairman ka si le keimah tel a ngah tel lo a ngah lo ti lungput a rak ra cu. Chim duhmi cu kei hi Bawipa na ka zaangfah i kan Khrihfabu keimah ka um bak ahcun crusade um ka duh. Ka thinlung cu crusade kanmah Khrihfabu nih kan ngen keimah tel ka duh tu cu sema zamnu kan sawm ka um ti lo. September atu October ni 20 le ni zat ni ruk ma si 20 in 30 kalak te ko seh kan sawm. Keimah kum lo zei ruang dah um ka duh. Um, ku su sui nu zei ruang dah um ka duh hnga van ka ruah hnik na ruahnak zei ruang khun khun pa he cu Khrihfabu crusade tu ah um duh hnga timi kha tel ka duh vei te khun tawi nu te. Very good. Olivia nu te. Evangelist si ruang ah. Okay. Okay, kan si director kan fa min ka philh cang. Esther nu. Ate, zei ruang na tel ka duh hnga? Kha. Reason tampi. Hi kan khun toi khun toi pi nih kan le ve seh khun toi pi nih. Khun toi pi. Ah, zei ruang ah dah Khrihfabu program an tel ka duh hnga crusade hin? Tlol lo tel ka duh hnga. A thei fiang ko. Se cu nangmah na ka let ka khun toi khun toi pu. Zei ruang ah tel ka duh hnga. Ṭha tuk cu mu. Nan chimmi hi a hmaan dihmi si. Lo keimah nih tel ka duhnak a ruang kan chim man la siamah. Keimah nih tel ka duhmi cu keimah ka chung hin meidawh ka nei cu. Atu mu nan dihlak nih mei nan nei cio. Thiangthlo nan ngeih ahcun. Cu na mei nih cun hika sayapa dirmi hi tha na pek khawh tukmi si. Ka mei hi a dihlak in hmang ve seh ti ka pekmi si. Rak philh hlah u, ṭhawnnak na ngei, si ahcun tha na ngei ma? Taksa thang na ngei ko lo ma? Rian ṭuan ti seh keimah le keimah lawng ṭuan ma ṭhawn deuh nangmah he kan ṭuan ah. Si ahcun kan pathum kan ṭuan ma ṭhawn deuh la pahnih. Pathum ma ṭhawn deuh pali. Cu ve bantuk thiam kan chungah thiangthlau mei kan neihmi hi taksa kan i hrawm khawh bantuk in kan i hrawm khawh cu. Hi hi Khrihfabu mei al al khawh nak ding ah hin a ngai cun we need each others. Pakhat le pakhat kan herh dih kan chung mei hi dakaw. Cucu kei cu a si khawh chung hin thawngṭha chim in hi ti bak hin ka zoh na. Ka chung vialte chuak ka a ngai cu kan neihmi mei hi kan i hrawm bak ding maw si cu. Atu cu kan siang lo cu. Minung tampi cu hi thawng na chimtu pa a rat ah hin zeitluk in dah kan dirkam lai, zeitluk in dah ka chung ummi mei hi a sinah a kal ve khawh la. Thiang Thlau hi aw minung pakhat ai lawmh mi ruang dawk bia thlah ko cu. Na mu cu bantuk in nun a ongmi um lo si cun bia thlah duh ti lo. Bia thlah duh ti lo. Cun zaangfah ten hmailei ah cun crusade dang lei zong nan tuah thluahmah te lai i cu nan tuah tikah cun Pathian a duhdawmi vialte hna hika hin minung dang um hmanh ah keimah ka chung mei ceu nih hin hi siapa chung mei ceu he i tong seh. Nan theih kan theih ko kha Elizabeth le Mary ton tikah hodah ai lawm? Thiang Thlau ai lawm si ko lo ma? Ai lawm si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in dakaw nangmah le keimah Pathian a duhdawmi kan i ton ah hin Thiang Thlau ai lawm cu. Cu Jesuh nih timi cu ka min in pahnih pathum nih tonnak ah zeiti keimah zong ka um ve. A ngai cu tu kan i tonnak hi Bawipa na lawmmi si cun fanfan pa Thiang Thlau dah ai lawm la cu. Ki biapi ah na chia le ka ruah kan zumh ning nih bia chim dihmi cu si. How you believe is matters. Na zumh ning biapi tuk. Cucun kan sawm ṭhan hna. Hmailei caan kan hman tikah hin keimah chungah ṭhawnnak ka nei ti rak philh hlah. Atu zalom minung nih kan pem tungmi cu nangmah nih keimah nih kan sian tawk te thawhlawm kan thlahmi mi kan khon kan khon kan khon le bia kan kan cawk khawh ko hi. Si ko lo maw? Kan ṭha la mu. Nangmah le keimah nih kan sian tawk te fanga fangna kan khon kan khon le pe bia kan cawk khawh ko hi. Cu ve bantuk nangmah le keimah chung a ummi thiang thlau mei al hi kan dihlak an hmang ṭi ti mu si law sullam nei tuk la. Na chungah ummi mei hmang na phaisa lawng hmang tim hlah. Minung hi kan kut le kan ke le kan mit lawng hman kan tim. Cucu hmang hlah, na chunglei hmang ve, na thinlung hmang ve, na nunnak hmang ve. Bawipa nih thluachuah a pekmi hmannak ah chunglei hman si. Bawipa nih kan zaangfah i tu hi kannih siamah zam nu a rat dingmi cu uling crusade kan tuah lai caah crusade a rat ding hi tu hi ṭha te tu hi timhtuahnak kan nei cang. Rawlulnak tu hi ca ka thlah cang i kha zarkhat crusade kan tuah lai caah hodah hi ah volunteer ul kho la te ka ti le kan ul cuahmah. Crusade kan nei popo hi rawl kan ul piak peng. Ka timi cu Khrihfabu kan dawt khawhmi hi sui le ngun chawva hi kan dawt khawhmi a si lo ka ti. Nangmah le keimah sui ngun chawva hna kan dawt tikah rawl ulnak nikhat cio kan i telpi mi nih minung pakhat nunnak a thlen si si ahcun kan i tel ve la. Cu biapi tuk cu. Hi Khrihfabu kei ka timi cu CCBC hi ka dawt khawh cemnak hi thlarau zawn ruahnak ka dawt bik si ko seh. Minung nih Bawipa zaangfahnak thawng Khrihfabu kan dawt ning ai khat cio lo. Cheu ka cu inn remnak nan dawt la, cheu ka cu phaisa nan dawt la, phun tampin kan dawt dih cio lai no kei nih kai thimmi dawtnak tu cu thlarau zawn ruahnak dawt bak ka duhmi cu si. Cun rawl ka ulh piak la. Khrihfabu ca ka tuah khawhmi rawl kan ulh piak la. Ka chim ṭhan la Bawipa nih kan pekmi Bawipa nih kan hman khawh ning ai khat cio la lo. Cheu ka cu biakinn thennak maw biakinn ṭawlnak maw phaisa thawhnak maw phun tampi nan hman khawh ko la. Na mu biapi simi tu cu keimah nih pumpak nih ka duhmi cu Bawipa caan pek rawlulnak Khrihfabu ca Bawipa kan zaangfah ko Bawipa kan zaangfah ko crusade kan neih fate hi rawl kan ul piak hna. Mithi kan pa Gideon Zachiu rat ta khan thawngṭha chim kan Khrihfa nisri rawl kan ul piak. Hlehcia bak kan ul piak si. Cincik thlacam bantuk in khin. Thawngṭha chim i ai nuamh ning khur si. Amah nih chimmi mu US Khrihfabu vialte lakah CCBC Khrihfabu nan duh cem Pathian nan duh cem te. A ngai cu Pathian kan duh cem si lo cu. Rawl kan ulnak thluachuah meite kha Bawipa nih thluachuah a pek tikah khan amah thlarau le kanmah thlarau ai peh caah khan a nungmi si. Tanga cu rawl kan ulnak mei cu hi ngaw si cu amah mei hi ngaw si cu a van fon te cu ngan pi ai cang cu. Rawl ulnak mei cu a ṭhawng tuk cu. Ka ti duhmi tu cu Khrihfabu kan dawt timi hi phaisa lawng rak daw hlah. Phaisa dawt caan um lai, thilri dawt caan um lai, thazaang dawt caan um lai bantuk hin cun hna a let tampi Khrihfabu kan umnak hnawhchan i tinh bikmi cu thlarau ca si ko lo ma. Thlarau ca bak si. Cucun zaangfah te mu ka thaba te hlah ka zulta u thluachuah hi thabat loin a um lo. Eh ruh ulmi kanmah pawl hna ka celh kan celh lo ka ha cang ril buin kan zunzun hmanh kan kal khawh lo caan tampi si. Thaba tuk ai rawl hi cu caan caan cu mu rawl hi kai thawh tawn le ka u la han ko ka tim cu khun khun nu ka dawt ka ti hawi rawl hi a har tuk e ti ani chu rawl cu bawipa ka zaangfah kan ul cu ul lengmang si cu mu khun khun nu rawl hi a har tuk e ani chu to chim awk ka thei lo har bak cu aw hei ṭam ning hei tha hei dih ning cu hmanh ahcun zeitluk in dah kan nun hi ai dawh rih lo mu ka ti duhmi cu Hi kan thabatnak vialte hi Bawipa sin kan phak tikah cun a hmuh tukmi a si. A lak a si lo. Pathian kan fu kan panmi vialte hi a lak an si lo ee. Si cu kan Bible kau ṭhan hna usih law tuni cu um, Korin kuat khatnak Tuzan cu ning an si ko le sarem do caan kan hmang ko lo right? Nan lungtling maw? Daniel, in na ruah? Tling ko te ko. Rong cu thaizing cu thaizing rian ṭuan ding maw zangfah ten? Um lo te. Sarem do ka hei ti zong ah khan Bawipa hruainak sa ko la cu. Hlan kan ka chim sawh bia. I Bawipa nih za ko a ti tham ahcun Bawipa nih za ko ti hin cu mu a za ko lai e va pa te ko. Nanmah nawl si lo keimah nawl si lo Bawipa nawl si ko cu. Thiangthlau nawl kan ngaih lo belte si le nanmah nih za ko timi ngol si ngol si ko cu. Thiangthlau hi a fim tuk thawngṭha ka chim ka zoh ka zoh lai a za cang timi cu an duh tuk zong ka ngol ko cu. Zeirung ti cun kan hmuh ve cu aw. Le cun thiangthlau zul ko usih ti ko. John, Thama, Kha. Baba kan rel hlan ah van van pa hong ka zul an dihlak in Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Kan ṭhan lai. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Kha ka question cu Thaku zeidah Pathian thlarau cu kan hruai kut ma kan hruai hnga? Ka ruah piak hmanh mu Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si a ti caah khun tawipa Pathian thlarau cun na kut in an hruai bal maw? Sia zeitindah kan hruai ne hnga? Oh, kan thinlung zei bantuk phun dah kan hruai hnga? Kan thinlung in amah duhnak lei kha usa kan pek si ahcun Akha. Kan dihlak ruat nau si lo. Khi Bible hi a chim cu a fawi tuk nain lettu in ruah a hau. Khi lettu in na ruah lo poah cun kha si cun Pathian thlarau na ngei le ngei lo ahcun an hruai ma hruai lo timi langmi cu si cu. Si ahcun hi ka arami vialte hna Satan den hruai bal hna maw? Satan hruai kan timi le Pathian hruai kan timi zeidah dang ka ruah piak hmanh u Bible hin kan ruah a haumi cu zeitindah Thiang Thlarau cun kan hruai kan kut ma kan tlaih asilo si le si cun ka chim lengmang cha in na zun na chuahmi khi Pathian hruainak ma si khuachia hruainak maw na pum hruainak Kan pum hruainak right? Kha zo mu kan zun chuahmi hi kanmah ten kan tuahmi maw amah ten cangmi kha cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in thiangtlau hruainak kan timi kanmah nih tuah khawhmi si lo revival timi kanmah nih set up khawhmi si lo amah nih a kan hruai bak a hau le cu cun kan pum nih hin a duhnak ding ahcun zun chuahnak ah tilu caan ahcun hong chuak le na zun zun Tuke na hi pum ka not ka khan ka zun chuak pa cang na ten um ka ti. Nawl ka pek. Dai ten thu ka ti le okay ti ko. A lu khun duah ma. A nga ngai ti sia cun kan pum hi kanmah nih kan uk awk si cu. Minung tampi cu kan pum nih a kan uk. Minung tampi cu kan thinlung nih a kan uk. Minung tampi cu kan ruahnak nih a kan uk. A ngaingai ti cun kan pum he kan thinlung he kan ruahnak he kanmah nih kan uk awk a si. Kan thlarau nih uk awk si ka ti duhnak. Na Thiang Thlarau nih hruai tiah kan timi cu ruah ding ah a phumi cu zeidah si? Atu ni nih zan ka chim cang. Thiang Thlarau na ngei maw timi ka chim zan ah khan fak pin ka chim. Thiang Thlarau kan ngeih le ngeih lonak a langhtertu cu zeidah si cun Pathian an hruai ma hruai lo. Cucu zeidah hruai? Thlacam duhnak an hruai ko la. Biatak te si. Thlacam duhnak nih Thiang Thlarau nih an hruai bal lo si si ahcun cucu ruah a phu bak ko. Ka hrin ṭhan na timi hi thlacam duhnak nih van van pa an hruai bal lo si ahcun cu na hrin ṭhanmi cu na ruah bak hau. Atu kan chimmi hi ka chim sawh lo Bawipa hmai ka chimmi si. Ziah Bible Rom a ngan pariat a hme 14 si ko lo maw? 14 ma 15 Pathian thlarau nih hruaimi hna cu Pathian fale si timi kha si ma? Van zoh hmanh u. Rom a ngan pariat a hme 14 I think 15 13 pakhat paoh si ko la. Le ka ti duhmi tu cu atu aho nih nan hruai? Khuachia nih nan hruai ti ahcun zudin duhnak na ngeihmi hi aho nawl na zulh? Taksa duhnak cucun na thinlung duhnak le na taksa duhnak zulh ahcun a pichuak cu thihnak si ti. Le hei ti duh lengmang mi tu cu kan theih bantuk atu aho dah na zulh? Pathian thlarau nih an hruai ahcun zeiti? Nikhat cu DGM group in ro-ulnak kan tuah atu US lei ah khin 2016 ah ithum ro-ulnak kum dong pawl ro-ul kan tuah atu in tuah kho ti ma tuah kho ti ka thei ti lo kan rak tuah i cun kei zong ka rak kal ve cun thle thla kan rak cam hna i ka tlung cu ka tlun ahcun inn ka phan i kei hi Bawipa na ka zaangfah tikah Mirang thawng na chim ka ngai ngai. Ka ngai ngai i atu US ram ah hin anmah le an ram le an miphun caah rawh ulh tukmi pa pakhat um. Cucu a min ah Lou Eagle timi pa um. I a ummi tete a khanmi ka zoh. US rampi hi a ti. Pathian lei ai mernak ding caah le Pathian a kawl ṭhannak ding rawn i 40 voi 33 ka kal cang a ti. Tucu rawl ni khat ul ka thi la. Ni thum ei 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 ka thi la. Ni sari ban ban pa ei mo ko nu right. Ni 40 bak hi voi 33 ka kal te. Ni ni no na zumhnak ta caan za dawk ko. Kan zumhnak hi zoh ve atu cu Khrihfabu pakhat te hi kanmah Khrihfabu te kan um le kan hei biatak ngai le a za ngai kan i rel cu. Hawi dang nih atu kanmah Laimi hmanh ah no thlakhat ah voikhat Bible chom in um cang cu an tor cang cu. Pa nang te kei te kum khat zong ah voikhat man chuah lo alain Khrihfa upa hei si cu chapa chairman nai si silo si secretary secretary ka si ei ti pa fawn ka ti duhmi tu cu anni cu kan miphun ah hin kum thlakhat ah voikhat chuah kum khat voi 12 Pathian kan zoh ning kan duh ning kan fuh ning kan pan ning hi kawl caan ruah caan a za bak dak ko a za cu kan hngalh lengmang mi tu cu ni zong hika ku sui nu he kan i timi tu cu buhtlak nih cun zeiti kha amah umnak a umnak tibual kha a ngan cem ah a rel ee. Cucu mu Pathian kan zumh ning Pathian kan fuh ning hi aw batak te ko kan i dang tuk. Atu kun kun pan ah hi kei zong Bawipa na ka zaangfah ve tiah ka ruah ve. Atu kan nau pa Stanley kan i tong i ka khuaruahhar ko na ka tei tuk ka ti. Ati ni timi cu kei cu ni khat ah hin nazi pangan pariat ka lak thla ka cam zungzal ti ko. Hmm? Nazi pangan pariat every days. Ka tlolh bal lo te. Zina thla na cam. Silai e, silai e, Irene pa, Irene nu a ṭhu ṭhu thiam lo. Hnu lei zoh, hmai lei zoh, sir lei zoh, Irene pa lo ka sa kho bak lo ti ko. Ah, cu tluk i an tlaihchan cu a ti ti awk ṭha lo eh. Tukha tuan bia kan ruahmi tu zeidah si Bawipa bau nga lo timi kan ruah caw. Bawipa lo hi Khrihfa a si kho lo kan ti chom man dok Irene nun hin Irene pa lo a si kho bak lo ti ve cu. Oh. Na sunglawi bak ko hi aw. Kha, siko kan bia kir ṭhan u sih law, kha kan dihlak cian ruah a phu. Hawi dang nih Pathian an miphun an dawt caah atu mu Laimi nih miphun kan dawt ning hi. Man pa. Laimi miphun nih Pathian kan dawt kan timi pu hi kan miphun kan dawt kan timi hi dollar in thong khat ma thong hnih ma thong thum nan van thaw ciammam e eh mi online kan tha la cucu kan ti la khakha kan ti la ti thi deng mang in kan au. Chim duhmi cu thi le sa nih cun vancung pennak chung na pal la lo. Thi le sa nih cun Pathian duhnak kheng bal lo. Na hi mi pa cu thlarau mi si caah hin hi USP sersiamnak ding ah hin suingun chawva thilri fimnak nih A thleng kho bak lai lo ti a thal ca timi cu ro-ulnak bak ral doh piak hna si. Ni 40 voi 13 cucu 2017 a ka rak ngeihmi. Ka nun kai zohmi cu aw hawi dang nih Pathian hi tluk in an fuh, an panh, an zumh, an miphun ca thla an cam i kei vial rawl ni 40 ul cu chim lo ni sarih cung ka kal bal lo. Ni 40 ul cu ka thi la ka timi si. Ka thi la ka timi si. Ka chim duhmi cu Thiang Thlarau hruainak ka chim duhmi cu si. Cu bak cun ka chungah Bawipa nih mei alhter ciammam i rawl ni 40 ul duhnak bak kha a chiah ko. Ka zul ta u. Rawl ul duhnak ṭha ko ṭha ko it's good it's good. Rawl ul duhnak ka ngeih ahcun cucu Thiang Thlarau hruainak kan timi cu si. Philh hlah u. Kan ka zul kan pum le kan thinlung nih hin a sian lo cemi cu kanmah fa hi si. Philh hlah u. Thiang Thlarau lawnglawng kan thlarau lawnglawng nih hin rawl a siang. Zang fate mu nan kal na thinlung nih hin fa a siang lo tuk dawk na thin lam ko cu. Nek na duh maw na thinlung nih? Nek nautat zomte a duh lo cem tu hin na pum a si na thinlung na thinlung na si cu. Kan thinlung nih hin nehsawh zomte a siang bak lo. Na pum nih hin fa a siang lo. Na ka zum lo cu mu sobul vala ning. Na kut kan chila tum ning la na thial bak ko la. Tong na te bal la lo. Kan pum nih fa a siang ve lo cu. Chim duhmi cu rawl duhnak a kan neihtertu hi a ngai kan thinlung zong si lo, kan pum zong si lo, kan thlarau tu simi a si. Chim duh cu Thiang Thlarau hruainak ka ti duhmi. Thiang Thlarau hruainak kan timi hi rak zoh law Pathian Thlarau nih an hruai ahcun Pathian thil lawng te an hruai lai. Nai kha Bawipa na ka zaangfah i Siakung te Khrihfabu ah thawngṭha ka chim i Bawipa bia ka ruah cang. Anmah Khrihfabu ah nuhmei thaithar na pek lai ti bak si ko. Si bak ka ti. Bawipa nih laksawng nan ka pekmi te ka rawn ka rawn ka rawn ka rawn ka rawn le. Zarhpi ni kan i pum ah a min bak ko rak ra Bawipa nih bia an ka ruah ai ka te rak ra. Hihi Bawipa nih an pek. Bawipa nih an philh lo eh tiah thluachuah ka pek. Zolo Jeim a ngan pakhat a hme 20 ruk 20 le sin rel a si si ahcun Pathian biak kan timi hi a ti si. Nuhmei ngakṭah ṭha te zohkhenh le zeiti dinfel te thianghlim te um hi Pathian biak a si. Ka zu tau Pathian biak kan timi hi nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le thianghlim tein in nun hi Pathian biak taktak cu si. Nang le kei Pathian biak kan timi tham cu hika pulpit i i thui duh ma a si se lam thloma hlo thloma a si lo ko ai tel lo ko na mu hika lam lawng a za lo. A chan thawngṭha ka chim ah ka ti tawnmi tu cu hika hmun na lam tuk te hin hika hmun ah holh thei lo na holh tuk te hin na inn ah va lam na inn ah holh thei lo va chim ka ti. Minung tampi cun khun khun pa nih lam lam ka doh nai sai lo. Bawipa zaangfah holh thei lo ka doh nai sai lo. Keimah zong a hman zungzal mi ka si he ti thla ka cam. Ka chim duhmi tu cu hika hmun na lam nak nih hin na innchungkhar thleng la lo. Hika hmun ah holh theih lo in thla na camnak nih hin na innchungkhar thluachuah pek ding a pe la lo. Pek na duh si ahcun nan innchungkhar na fanu na fapa na cam khin rane lara shere araba ta cam. Cu ve bantuk in hla i phuah lam cu na lam nih cun na innchungkhar sersiam bak la. A poi tuk tawnmi cu minung hi mipi ah langsar kan duh i kan innchungkhar kan hmang kho lo. Sullam ka chim duhmi cu kan nun kan rum lo ca. Atu mun hi ni a rami vialte hna Khrihfabu tampi nin sia ben numhei kan philh cang hi ta. Zolo Bible a rel lengmang mi nan dihlak nan si. Paul le Timote ca nih kuatmi va zel hmanh u. Numhei biapi an chia ma chia lo. Chia bak cu ah hun tawi pa Lai lei ah numhei khi lofal kan bawm ko hna lo ma free in. Lai lei hmanh ah dawkaw cung cung pa numhei hi zei kan tuah lo an va piak hna lo thawn bawmh hna zei nan tuah piak hna lo tuan tiang an bawmh hna cawng salo a phurh tiang hmanh an bawmh hna. Lai lei hmanh ah an tuah hika hin kan hong phan i nuhmei cu nan Khrihfa um lo um lo ka thei lo ah. Ziahme Khrihfabu phaisa nan ngeih lenglong mi hi siamah nan neih lenglong mi pi hi ziahme biakinn ca lawng nan hmang. Nuhmei ca hmang ve mi u. Ka khuaruahhar mi cu kan miphun nih hin nuhmei an philh cang. Central link an ei tiah central link cu central link si ko. Khrihfabu cu Khrihfabu si. Si ko lo maw? cawm hmanh lah. Khrihfabu hi van van pa phaisa hmuh cu nan duh ngai nan pek nan siang lo. Khuaruahhar si. Peknak kong chim cu nan duh ngai nan pek nan siang lo. A tangai cu hmuh kan duh tluk in pek kan sian hau. Bible nih kan cawnpiakmi cu tampi tuhmi nih zeiti? Tampi zun la. Kan theih dih. Khrihfabu nih tampi tu siang ṭung lo. Khrihfabu thi dengmang kan buaimi hi upama mu. Sia cawnpiaktu pakhat kan sawm pakhat sin phaisa pek ning kan buai ning khuaruahhar si. I sik peng si. A ngaingai ti si ahcun lunglawm tuk in thluachuah i ham ding. A rak pemhmi hna caah cun nuhmeinu Elijah nuhmeinu kha thluachuah ai copi ko seh. Sunam nih thluachuah ai copi ko seh. Bawipa ca a siangmi nih thluachuah nih copi ko kha kan bia kir ko seh. Thiang Thlarau hruainak ka ti duhmi. Cu pek duhnak thinlung a ka fialtu cu tangngai cu phaisa kanmah nih kan herh ve ko si. Si ko lo ma? Kan herh cuahmah vu ko midang pek kan duhmi hi Thiang Thlarau si lo Irene pa dah si la? Ha? Tuan na bank khong ummi thong hrawng ka ṭhen ko can siang la maw? Ha? Siang la lo. Kha si ko. Atu mu thong hra te na thong nga te na kan zala kan chuai ah kan pekter tu hi Pathian si lo ho dah si la? Eh, minung tampi cu aw zakhat pek hmanh a fawi lo. 50 pek hmanh fawi lo. Nan mu ka zo i kan miphun ah hin pek nun a neimi hi mirum an si lo. Nuhmei hna an si. Denmark ka kal lio ah Denmark thlaici ah ka tuhmi vialte lakah nuhmeinu thlaici tuhmi tam cem. Pumpak personality kan kan kal i mu thlaici ka tuhmi hi cucu chim a phu cah ka chim bia. Ka tlun lai ah ka timi cu khun khun pa te thla ka ka campiak. Cabawm te ka pek thlaici kan tu ka zoh le anmah Denmark dollar 2000 si. A tawm lo cu. A tang cu kanmah US dollar in 2000 kan ti tluk te hin anmah ca 2000 do si ve cu. Man thei thiam ma? Kanmah US dollar cu 2000 cu tampi vi a va si lai nan mu. Chim nu cu kanmah le ram sining cio nanmah nanmah ca zanga le kanmah ca zanga hi a phaisa thlan ai dang ai nanmah ca zanga har ve tho cu. Man thei thiam ma? Ti duhmi tu cu anmah ca zong ah khan 2000 bak ka pek ko. Denmark ram chung mi vialte thlaici ka tuhmi vialte lak hiti thlaici a tam cem si. Khuaruah bak har ko. Ka timi cu Bawipa ka zaangfah. Denmark ram kum ca Bawipa nih laksawng ka pek i thluachuah kai a ka tim ca thaizing thawhlawm ka thlak. Denmark ka phak bak ah hin ka timi cu Denmark i nan phaisa a ngan bikmi zeidah si ka ti. Thongkhat ca an ti. A ṭha. Ka thawhlawm cu thongkhat bak sala ka ti. A zan khatnak ning an kan i ton hna i cu ka timi cu an chairman pa kha chairman pa chairman na simi hna nih cun ka ti cu uling nanmah Denmark phaisa zanga bak thawhlawm nan thlang ka ti ani tuk a thi ai tim khun khun pa a sa kho lo mi na chim ti thaizing thawhlawm kan thlak i thongkhan caan nei lo Zanga ca pahnih ka thlak. Bawipa na ka pek ca Bawipa na sunparnak co ko seh. An van tho le an van rel le ya khun khun pa hi a chim bantuk e tuah an ti. Bawipa na ka zaangfah ca Denmark ram ka um chung paohpaoh ka thawhlawm hi thongkhat peng seh. Thongkhat peng. Ka tlun lai cu cu nuhmei nu te cun thong hnih bak ka pek ca Bawipa na level ka ka duh cang ka ti ca ka thawhlawm ka thlen. Thong hnih ka pek. Tangai cu nan kan pekmi lungluang hi aw uling bong mizal san kho tuk do si aw. Bawipa nih ka zaangfah san san ka thiam tuk ve cu ba pa. Ka herhmi tam ning ve khual khual do si atu mu ka fanu le nungak ve cang an herhmi tam tuk si. Keimah ka herhmi tam tuk ve ko vuan do ko zal san ka thiam nung natin zal san nak a sung deuhmi cu tuni saya pa nih chimmi cu zei si rungrul le cirik nih an ei khawh lo nak ah ti nan chaw kha kan khong maw erin pa khui ka chaw nang nang khon ha beng ah Kei cu ka ngaih piak hmanh u khi kei hi miphun dang bak ka si cu. Kei cu Bible hi van pa ka zumh bak. Ka zu khun khun pa cu Bible hi a zumh bak. Ka zumh caah khan atu tiang hi ka phaisa bank ah ka chia lo. Bank ah ka khong bak lo. Atu tiang ka khong lo. Kei cu vancung bak ka khong ko. Tu ka bank ah hin phaisa a um bal lo. Tu zong hi caan va ka kuat ve. Na bank ah man zakhat tang um e ti cang ka kuat. Zakhat tang um zungzal ko. Zakhat cung um huam ru lo. Zangfate mu, nan hi ka rami vialte hna, na bank khong ah a thong cung um ruang an dawk na hna a ngam tuk le a nungmi Pathian na kawl duh lo ko cu. Na bank khong ah hin aw som zakhat tang um sala cu Bawipa na kawl ai dang hrimhrim la. Ka ngaih piak ko, Bawipa kawl nai tim lo si cun na duh tuk zong duh tuk zong na bank khong zakhat tang lawng te um caan phan te la. Kei cu umter ka duh lo ca, Bawipa pek ka duh ca ummi si. Bawipa nih kan zaangfah seh mu Pathian hi Pathian bia hi a bia ning na zum la lo ma cung cung pa. Bible vial ka rel vial hi timi cu zeidah si rungrul le cirik nih ai khawh lonak ah nan chaw khong o tiah ti. A chimtu he a reltu ahohmanh kan khong lo. Cu tikah siapa ka chim duhmi si lo mu. Dihlak ca ka chim duh bia. Hi Bible cu siapa an relmi si lo cu. Minung tampi nih rel zungzal mi si cu. A reltu an tam ning hi thawhlawm khol lai pawl an rel. Thlan cam ah kan i chuak tuk mi mu. Bawipa an la 30 an ti, an la 60 a ti, an la 100 ti. Uling nan thawhlawm hi voi khat hmanh a la khat hmanh kal rih lo. A la 30 cam ti hlah zaangfah tein. Bawipa zaangfah a la khat te tar kal tar ti ding si. Biatak te li ka chim lo khun toipa nan thawhlawm hi a let khat man ka rih lo. Chim duhmi cu nikum ah nan thawhlawm hi nan thawhlawm hi nikum ah zarhpini thawhlawm ah 300 a si si ahcun a let khat a kai ahcun 600 dawh si cang ding si cu a let 100 cu 300 a let 100 cu van tuak hnik. A tom a tam. Hodah ca thiam cem Daniel things 300 a let 100 how much is that? Ha? Ha? Oh, time, yes. 300 into 100. How much? Sema? Sema? 300 a let 100, yes. 30,000. Ama ale ale mu ale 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 100 kal solo chu nan thorom do ko se 30,000. Atu chu kum kha chung nan mu mi ma hen 30,000 ting lo. Ka chim duhmi tu cu thla kan cammi le letuai ai khat lo. Thla kan cammi le kan chimmi hi ai sign lo tukmi lawng te kan chim. Si cu. Zangfah te mu kan Pathian hi aw thluachuah kan pek lonak a ruang cu kan tuahmi le kan chimmi kha lo ca si. Na zum ahcun rungrul le cing na nei kholnak chia bak. Zolo mu uling thluachuah pek kan duh hna caah khun khun pa te innchungkhar hi dollar 110 kan ne 130 a tho ngam innchungkhar kan si. Cucu a luan ciami dawh ka chim aw atu ka chim lo cu. A luan ciami kum caan sai za hin 150 kan ne 130 bak kan tho le ka fanu fapa hi zomo hi ka hin siamanu atu na bank khong ah hin 150 na nei lio ah 130 tho i tholom thlak ka fanu fapa na nu nih tholom zeidah ka thlak ti chim a fawi te na mu ting khat na neih ah hin aw 40,000 thawhlawm pek cu a fawi la lo dah. Ka ngei piak u 150 na neih lio 130 tho na ngam lo ahcun ting khat na neih ah 10,000 rak pek cu na ngam nai sai la lo. Thil hi aw thil hme te ah zum awk tlak mi dong hi thil ngan bia cawi si ni ne mu 150 na neih lio ah 130 pek cu a fawi tuk nain ting khat na ngei 80 pek tu cu a fawi la lo. Cucun Bawipa nih hin kan neih lo lio thinlung a zoh lo dakaw. O kan neih tuk lio he zoh kan neih tuk hlan he zoh lo dakaw. Kan neih lo lio zeituk dah pek na sian timi zoh mi cu si. Bawipa na ka zaangfah ei uling 150 ka van nei 130 ka van thoh bak ahin dakaw kai uang tuk cu. Keimah le keimah kei lungsi tuk ka timi cu ka fanu duh khun chin. Na pa nih zeidah nei van zoh papa 150 na ngei. Zeidah Bawipa pek 130. Zeidah tang fangkul kan innchungkhar minung pasarih ca fangkul kan tan mi hi kai lawmh mi si cu. Nang teh na zum maw? Na zum maw? Ka pa, ka fanu, ka fapa vialte hi hmu hna seh, hmailei ah rian an ṭuan te lai, lakha ṭha ṭha nei te lai i an neihmi vialte hi Bawipa ca hmang ngam hna seh, an hman ngam ahcun ka chim ngammi cu an rawl a ṭam lo hrimhrim. Zoh law, zei ruangah dah Bawipa nih hin Elijah hi numeinu sin a thlah hnga? Zei ruangah dah Bawipa nih hin Elijah hi numeinu sin a thlah hnga? Va zoh Bible ṭha tein rel law, numeinu hi hi changreu hlum khat te kan ei lai i kan thi cang lai. Bawipa nih a thi ding a sian lo caah va thlah i a hmai ah va thlah i Elijah thlah i Elijah na timi tu cu numeinu ka rawl ṭam tuk rawl ka pe. Nang le kei sin si lo cu kanmah hmanh kan nei lo, kan thi lai, va kal ko, anang evangelist pa, anang pastor pa hi phaisa nan duh tuk ti an chim la. Ka dawt la mu, na hmaika Bawipa nih sifah a thlakmi hi Pathian rianṭuantu na hmaika thlakmi hi philh hlah, Bawipa thluachuah pek kan duh caah a si. Nuhmei nu nih rak pem hlah selaw, rak pe hlah selaw thi ko hnga lo ma? Philh hlah. Philh hlah. Pathian hi aw ngeih luangmang thluachuah pek an tim lo. An ngeihmi anmah mangṭam lio i kum thum le cheu mangṭam lio i an neihmi vialte lakah hin chiti changphut hlum khat le chiti kio khat te lawng an neihmi cu a si. Cu bak cu dakaw Elijah na halmi cu ka pe hmasa ti bak ko cu. Tangai cu a pekmi Elijah salo cu Bawipa dawh si. Cu pei Bawipa nih thluachuah pek ciammam i a lak a lak a lak a dih ti lo. Chiti a khat zungzal nin ni hin zian na sifa pe na pe siang lo mu cai rin pa. Zakhat zan kan i pek a sunglawi tuk kan rel cu ei Bawipa nih kan zaangfah seh. Biatak te mu nanmah Australia dollar zakhat in zeidah cawk khawh? Pathian lungton nai tim nih ka chim kan neih lomi cu ka chim duhmi si lo cu na lungthin dawh ka chim duhmi si cu ka ti duhmi cu 150 na neih bui aw 130 na thoh i khun tawi ka fale vialte na pa nih hi ka tuahmi si ti hmanh na fanu fapa hi an lungthin a rang tuk mi caan na ṭial piak hna cu caan na ṭial piak hna cu zo lo ni ni khat ah hin ka fanu fapa vialte nih hin ka pa ka ne an zul caan a phan lai. Hallelujah. A ruang cu nu le pa kan tuhmi te fale an zulhmi cu si. Phang hlah. Khun khun nu ka ti lengmang cu khun khun nu khun khun nu pa zaangfah ka dawt hi amen lo mi si. A fale zoh hna hin nanmah ṭhirual ka si ahcun mu ti ka timi cu phang hlah. Nangmah cin chuak mi si cahin na zian thiam dih te la. Hallelujah. A si hrimhrim te ko la. Biatak cun nu le pa cin ram in si. Kannih cu Bawipa Jesuh thisen in cawkmi zah amah muiking mi kan si. Jesuh Khrih na ngeih taktak ahcun cawnpiaktu an ṭhat le ṭhat lo biapi lo, hruaitu an ṭhat le ṭhat lo biapi lo, na chungah a ummi Jesuh Khrih thisen nih hin amah le an hruai hrimhrim. Pek duhnak an petu hi ahodah a si? Thiang Thlarau si lo ahodah a si hnga? Kei cu ka zumh bakmi tu cu zei si? A vancung chawkhan si. Vancung chawkhan bak si ko. Vancung khua chawkhan zungzal si ko. Bawipa na ka zaangfah hi 2023 hin Siamanu kin kham 24 long si. 2023 ah hin totally yearly kin kham hi ku thong 20 le thong ruk, sorry, thong 20 le thong ruk long si. Bawipa na ka zaangfah hi 24 full time Bawipa rian ka tuan i ka hmuhmi dihlak ka chim lo, Bawipa ka pekmi lawng thong 60 le thong nga si. Zaangfah te no Pathian kan bia cio cu. Pathian kan bia cio cu. Bawipa kan biak ning, Bawipa kan zum ning fu cio si, Bawipa nih kan zaangfah sai. Tukum lawng kai timi sun siama kan nun chung vialte ba ti ka lau timi cu si. Ruang cu ka biakmi pa ka hngalh. A rum si. A rum ko lo ma khun toi pa. Zeizong vialte amah kut sin rami a si. Tucu na phaisa te hmanh do cung cung pa Bawipa na pek siang lo cu. Aho nih an pek ti Bawipa. Bawipa nih pekmi lila do Bawipa na pe siang lo cu. Minung kan thinlung hi a la cem tu cu phaisa si. Phaisa nih kan lungthin a lak cem caah zeitluk na Bawipa phaisa na pek siang timi nih hin na lungthin a langmi cu a si. Aho na si man ruat hmanh. Bawipa hi on phaisa na lawmhter ka ti lo, na lungthin in pek na siam in a langhter mi cu a si. Ziah Kain Abel zong Bawipa an pek cio cio ko ṭung. Cung cung pa ka tha ba pa e na ka chong men hong dir ve me. Ha? Cung cung nu nih cung cung pa an ti lengmang le cung cung nu ca cun min ta bak na rak si ko hi mu. Ti ko. Si bak cu siau cu. Zei ruangah dah Kain le Abel laksawng hi Bawipa nih a cohlan ning ai dang hnga ti na ruah? Na ruahnak? Chunglei zohtu si caah. Kha van van pa teh. Zei ruangah Bawipa nih Kain laksawng he cohlan eh a cohlan lo i Abel laksawng a cohlan hnga? Thinlung si ko hnga. Kha si cun thinlung si hnga le nang nih na thinlung dihlak bak fangkhat na pek hnga. Kha kei nih le ka thinlung bang ka pek ah zakhat ka pek ve hnga cucu Bawipa nih a cohlan cio cio hnga ma? Ka thinlung khan kei cu zakhat cu ka siang lo cu mu. Ah. Cucu na sianmi te kha Bawipa nih a cohlan piak ko la ta ko. Ah. Si ko. A kha. Ka kha si ko. A ṭha ko cu. It's good. Zeihmanh chian a um lo cu very good. A hmaanmi cu si. Ka ngaih piak hmanh u. Kain nih Bawipa Kain le Abel nih hin a pa sinin peknak kong an rak cawnmi cu si. A pa nih Adam no a chimhmi hna si cu. Cu ahcun a pa nih chimh hna i a fapa Abel nih ṭha tein a ngeih. Kain nih a ngeih ve i an pek cio cio. Cucun Kain nih thei kan ni cu Kain cu zeidah si lo tho si cu mu. A lo chungah a chuakmi van per u sih law a sian huaha lomi bibi khi sian hua lomi cu fangkhat um cu mu fangnga um cu mu fanghra um cu mu 20 um cu mu 50 um cu 100 si le fangnga fanghra fangkul hrawng kha chia chia Bawipa ca chia ti si atu zaangfah te thawhlawm thawhlawm nang kawl te ah khin a puami nang kawl me mi ai kai u le rau lawng te A tak ngai cu kan neih le neih lo cu ka ka chim lengmang ko mu. Nan neih le neih lo cu is okay na neih lo ahcun na neih lo si cu. Na na neih ko na ka siang lo timi tu cu mah kha tu cu Bawipa ka dawt na timi cu lih dawt bak si. Sian dawh ho cu a ruang cu kalpi ko seh kalpi ko seh a rak kir ṭhan lo lo. Kan van sak kan hei lawm ning le a zeihmanh kalpi ning kan pe siang lo. Si ko lo ma sia ben? Oh. Na timi cu Kain nih a pekmi tu cu fanghra, fangnga, fangkul timi a van chia, a van chia le fangnga, fanghra, fangkul a van chia 50 tlap khat tla hnih ruang ka van chiah hnga. Ti duhmi cu an lo lakah Bawipa nih duhmi cu Kain sin ai rual chimmi cu an lo lakah a ṭha bik, ṭha bik, ṭha bik a ka pek la ti a ruah. Abel tu nih cun an neihmi saṭil lakah tuu lakah fatir a thau bikmi a mil bikmi a lak Joshua a thah a thah tik a sa lak a ṭha bik a pek i Bawipa sin a chuahpi ve. Ka chim duhmi cu Bawipa nih a chim hi ṭha te Bible rel law a ṭha bik ka duh a ti. Ka duh ta Bawipa nih hin ka duh ta Bawipa nih hin kanmah sinin a ṭha bik ai ruahchan ve. Zei ruangah ti a si ahcun a ṭha bik in pek an duh ve caah a si. Cucun phaisa bawm zoh ah hin zoh zoh law fangnga fanghra fangkul hi bang na um ti lo hi ka pek dih ko. Zo i a tam cem bak kha chih ding si ko. Ka chim nu cu kan Pathian in lawmhternak ding ahcun mu aw biatak te a si kho lo ti hlah. Ka chim cang kha a si kho lomi zeihmanh um lo. Na tuah duh le tuah duh lo si ko. Na tuah duh le tuah duh lo lawng lawng a si ko ti hlah. Kanmah chung zong kan tuah le kan cawm ko ni ni tiang hi kan si zungzal ko. Zaangfah te naw hika rami vialte hna live ka zohmi vialte khuaruahhar hlah. Khun khun pa nih ka chimmi hi nikhat ni nanmah crusade ka pekmi ka chimmi si lo cu. Hi lawng ka chimmi si ka chim duhmi si lo cu. Kum tampi kan kal cangmi ka chim duhmi cu si. Every years kum chiar te. Tukum cu ka peknak chim ka duh ti lo. Peknak kong tam tuk kanmah kong kan chim tikah hin thin a bai nikum ta lawng ka chim cang nak ka timi si. Tukum ta cu ka chim duh ti lo. Le ti duh lengmang mi tu cu zei ruangah dah a bel pek ve sunlawi ti cu a ṭha bik ve pek cu. Zaangfah te maw thaizing kan i pum lai. Zarhpi ni kan i pum lai. Bawipa nih kan zaangfah so na pek tikah hi the best pek khawh zuam. Kan nawl ṭhan la na neih lo ahcun a poi lo. Okay? Na neih lo ahcun atu ke hi ka neih lo ahcun ka ningzak lo van van pa pek lo ṭhut hi. Atu cu thawhlawm thlak lo te kha nan ningzak i fanghra te nan nei zong nan hei ṭhen na fangkhat cio nan phaw. Kei cu mu thawhlawm thlen hmai ka ningzak tuk cu Pathian hmai ka khap lo. Nan nan thlenmi kha a poi lo kanmah Khrihfabu kan si ve ko cu. An thlen cio kan thlen an thlen cio. Kei cu Pathian hmai khap cu pumh hlan ah kai thlen cia bank ah. Thawhlawm ka tho ah hin kai tuah kai tuah cu bank ah cu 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 ka thla timi ka tuah ka tuah le bank in kai ken. Tangai cu Pathian dawh kan biak aw. Hi ka phak hnu nai phaisa kan thlen lengmang hi Pathian zei rel lo dawh si. Si cu. Tangah cu bank te tim ma zolo mu atu mu kan nih chung Bawipa kan zaangfah tuk i atu Bawipa thluachuah pemi vialte hi khun khun nu sin phaisa ka kuat te khan hi zo hmanh sema nu tu mi cu ni cu sin phak la cang ka bak hin phaisa cheura cheukhat chia la thawhlawm chia la dang dang chia chia ding mi vialte a chia chia lo kan mah chung kan hman mi si. Hallelujah. Pathian hi na hmuh hmasa cemmi hin chiah bak hin Bawipa ca thawhlawm ca cucu ca nu le pa ca te chiah chiah cu hnu a tangmi hmang kan Pathian nih ka lung a tling an ti ko la. Hallelujah! Kan Pathian biakmi hi an lungtlin ding ma kan biak lungtlin lo ding ah a lungtlin le tlin lo zong thei hlah. Cungcung nu, cungcung pa, cungcung nu nih rawl chum in thawt lo tuk sal nai lawm la ma? Rawl a chum an thaw bak se ti ma chum thaw la se ti ta chum. Zangfa te nu pawl kan mal rawl kan chum piak hna tu tan cei seh tiah rawl thaw lo nan chum bal ma? Ha? Ah, khun tawi nu. Khun khun tawi pa nih chum ti ti e tu hin zum pa hua lo e. Zian nu bawi tu ni rian ṭuan rua ti. Zo la mu. Rawl kan chum hmanh ah kan va ca thaw bak seh ti nan chum aw. Nan chum cu ziahme kan Pathian hi ai thlak lo maw? A thaw bikmi, a ṭha bikmi nan ka zum lo cu mu. Malakhi zoh hmanh u. Malakhi ah hin an rak pekmi Bawipa cu a mit a cawmi, a ke a bulmi, a ke a kiakmi kan pek zongah zeihmanh a poi lo an ti. Cucu zeidah a si hnga? A ke a kiakmi cawmi cu zeidah a si hnga? Fangkhat ca si ko hnga lo ma? Oh, fang a ca 50 hrawng kha mit puam mi bi. Ka hei ti duhmi tu cu kan nawl ṭhan ah zaangfah te ka pan online kan zohmi vialte zong a tam lei paohpaoh kha ka chim duh si na neihmi zoh no ka chim duhmi aw. Bible ca nih kan cawnpiakmi cu Bawipa nih hin nan ngeih lomi zoh si loin nan ngeihmi zong a cohlan la ti bakmi cu si. Cu Korin kuat khat na ma Korin kuat nih na ngan pare pako va rel te ula. Neihmi zong ka chim lengmang hi aw kan neih lo in pek ka chim balmi si lo. Neih ko ṭung in pek lo dawh ka chim duhmi si cu. Le timi cu Bawipa nih timi cu cuti si ahcun nanmah khua i bawi kha va kal law a ke a kiakmi a ke a bulmi kha va pe hnik law lunglawm te an cohlang hna la maw? A cohlang la maw? Ka chim cang kha nizan ka chim cang kha bawi an tlun ah khin sa a dam lomi le tlamtling lomi that an duh la maw? An duh nai sai la lo. Nini kan Pathian kan biak ning hi kan daithlang bak ko. Keimah zong kai tel ve ko la. Namu Pathian lungtong bak seh lungtling bak seh ti Pathian kan pekmi le kan kawlmi hi thiang thlarau hruainak si ka ti duhmi cu si. Atu cu atu cu biakna phak tikah Bawipa atu thawhlawm na thlakmi hi biatak te ko inn nan lawi ah hin ei khun tawi pa tuni kha kan pastor pa lungai thleng la a piang thar ciamam le um mu thawhlawm an pemi vialte hong i lak hna sen ti ni cun na hong lawi huam nai sai la lo hong kir ṭhan i thawhlawm lak kan huam la lo ah cu do ka chim duhmi si cu kei cu tuni nan thawhlawm hi biatak te ka thlakmi kha siapa hong la ta ka huam la ka lak huam la cu ka chim sawh lo cu ka lak huam la cu Seu ka cun nan thawhlawm thlakmi hmanh a zat nan thei men lo a tam tuk ca cung cung pa. Micheu cu kan thawhlawm thlakmi hmanh ka thei lo. Thawhlawm na thlak lai hin zoh bak ding Bawipa na cohlan ding bak dawh ka thlak hi. Mu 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 ti duhmi tu cu thluachuah kan pe ti ka kawl si lo. Bawipa lung in tong seh. Bawipa hi a lung na ton i na cung ai lawm a si ahcun biatak te si thluachuah cu sur sur ko la. Cu ko ti Bawipa a ṭihmi hna le Bawipa a lawmhter hna cu an tefa vialte thluachuah comi an si ti ko cu. Zeiti cu? Okay, zeiti cu Sam Sam 128 chung ma si, 112 chung ma si. Zeidah kan cawnpiak ti cun an fale nih khan cabuai an kulh lai ee. Ni nih ziahme kan tlamtling lo, kan dam lo, kan sifah, kan harsa peng timi hi kan thil hong neihmi si cu. Ka chim duhmi cu Thiangthlau hruainak kan timi hi Pathian thlarau nih hruaimi hna cu Pathian fale si timi hi peknak zong ai telmi cu si. Thiangthlau nih an hruai lo cu hi tluk i ka chim hmanh zong hin ka kal lai nanmah ning a simi nan tor ko la. Rong cu bantuk minung pawl zei si Thiangthlau hruai lomi i sersiam caan a za lo ko. Mirang pa nih a timi cu kei cu a ti peknak he ka pek tuk caah dawh tein a chim keimah bantuk a chim lo ani cu peknak he ka pek tuk 25 and 35% ka pek caah hin ka fale hi zeiti an sifak bal lo a ti. Ti duhmi cu million pakhat ei te ko. Million pakhat ah 30% cu zeidah si la? Tingthum. Si ma? Tingthum si cu. Ka ti cu Bawipa na kan zaangfah le Khrihfabu kum khat chung nan hmuhmi vialte nakin kanmah Bawipa hmai fakpi kawlmi nih hin kan in tei caan hna phan te la. Biatak te si. A cu Khrihfabu cu nan khir tuk mi hi. Biatak te si, the truth ka chim. USA zong mathu bu, hika zong mathu bu si. Tangai cu peknak um loin tuhnak um lo hmuhnak um lo um lo mi si. Cu ka ti cu kan Khrihfabu ka ti kan Khrihfabu hna kan Khrihfabu hna hi mino tete kan fa tete siangkai mi hi minung pakhat ah thong hnih cio thlaici tu hna usih. Hi kan fanu kan fapa hmai le Bawipa na cawisan dingmi hna an si. Thong hnih cio thlaici kan tu hna lai siangkai mi khawleng kai chungah. An ruat an ruat i thong tam tuk dih ding si. Khun khun pa kan phaisa dih dan ti dih seh. Hla vil sak tung kalpi ko seh kalpi ko seh ti tung i kalpi sian lo cu. Kal la le me kir ṭhan na cu. Kha zoh lo mu business tuahmi vialte phaisa an zim maw? Business tuahmi pawl khi a rian pa ei phaisa zin ka siang lo ti sawh An dawrpi sushi dawrpi ti bantuk company pi thong som nga bak a chuak mi sawh phaisa zin hau ma? Zin lo pi kan ei phaisa zin ka siang te thu peng sawh a hmu la ma? Nin ni cu Khrihfabu i hmuh lawng kan duh Khrihfabu a zin bak lo hi. A zin nai sai lo. Zangfa te mu nan Khrihfabu kong pakhat man ka thel kan mah Khrihfabu cu rian a mi cu upa hi 2009 tu tiang upa ka si. Phaisa luhnak ka theih, a chuahnak ka theih, kan hmannak ka theih dih. Kan phaisa mannak ruah a phu dakaw. Thluachuah cu na hmannak biapi tuk. Minung tampi nan timi tu cu pek pek no peknak hmun biapi tuk. Na kut ah hin thlaici ṭha taktak um selaw lunglak na tuh la maw? Ka ngaih piak u. Na kut ah hin thlaici ṭha taktak um selaw va van pa lunglak na tuh la maw? Khoika na tuh hnga? Chaw ek lak na tuk ko hnga lo ma? Chaw ek chaw ek cu ṭha maw? Ṭha e, chaw ek lak ah tuh ca. Thlang la la nge bor thuma la tlai thuma ko la. Cucu ni ni hin khoika dah thlaici kan tuh a biapi tuk dawk ko. Biapi tuk. A fim in a hngal ko. Kha pin chim ah khan cun seben nih taza ka cuai sual lai ca. Nini ka chim duh na mi cu Pathian thlarau nih an hruai si ahcun pek nun ngei lo ngah lo dawkaw. Pathian nih a hruaimi Pathian fapa Bawipa cu Pathian a si caah thlarau si caah a fapa nunnak pek ta kan dawmi si. Tu cu nunnak pek a kan dawmi Pathian nih a kan dawt ti cu kan duh na ti kanmah nih Pathian nih kan dawt. Zaangfah tein atu kan relmi kan rel hlan ah khuntawi pa nih van rel seh. Rom a ngan pariat a hme 28 ma si Pathian nih a dawtmi hna cu timi kha khate lawng kha va kan rel pa a dang kan kir ṭhan la. Tuni cu ka chim cang kha tawngpa kan kal pa zong i ngaithiam ko usih mu. Thaizing tuzan ni nga ni si cu mu. Thaizing zarhte sal zarhpi san kan hmu ti la lo le. Na man ka ceih le zong kum lo cu poi la lo. Khun tawi pa. Arin pa nih headset rak ka ṭhuai zong hin a poi lo cu kum la lo cu a. Pariat 20 le zeidah si kha 28 si ma? 28 kha zeidah si? Kan duh tukmi ba cang te kha ka chim duhmi. Kha kan rel piak hmanh. Pathian nih hin amah a dawmi hna ca le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah Kha chikkhat tein Pathian nih hin amah zeitin? A dawmi hna caah le A dawmi a ti maw? Pathian nih a dawtmi a ti. Hika hin cun a dawmi. A dawmi timi sullam zeidah si cungcung pa? Nangmah nih dawtmi maw amah nih dawtmi? Kha ka ngaih piak mu. Pathian nih a daw, Pathian a dawmi ti maw? Ti ko lo ma? Sia cu a dawmi timi cu nangmah maw si amah nih man dawt ma nangmah dawtmi? Ngai u, ni ni minung tabik sorry mu ngai u timi hi bia hi a a ṭha lo ti sorry si ka ngaithiam mu. Hong ka ruah piak ṭhan na zaangfah te chim ka duhmi tu cu zeidah a si ti si si ahcun Pathian nih a dawtmi a ti bak lo he. Pathian a dawmi. Phundang ka chim ahcun Pathian dawtu. Pathian dawtu ca lawng hi Bible cacang hi si. Zaangfah tein nangmah ca si lo na dawt lo ahcun. Nung tam cu hi Bible ngai ai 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 na daw maw? Daw hlah. Batak aw Pathian nih minung hi a kan dawt dih. Ka zulta Pathian nih hin minung vialte a kan dawt dih nain minung nih hin Pathian kan daw dih lo. Vawlei cungah hin Pathian a dawmi hi tampi um la lo. Cucu biatak te ka chim. Nanmah Khrihfabu zong hin a fiang bak tampi um la lo. Kutdong van sawn ah si law nan tampi bal la lo. Khoika Khrihfabu paoh si dih ko. Khrihfabu a daw bakmi hi ka zoh le mu. Khoika Khrihfabu hi innchungkhar pahra cung an tling bal lo. Re thei zungzal mi, rawl a chum zungzal mi zong anmah peng an si. Zei ruangah ti cun ziah dang vialte te ei lawng i chuah i ruah ei lawng lawng an chuah a zeihmanh thapat an i tim lo. Na mu Khrihfabu zoh hna law a re theimi anmah peng an si. Na mu thluachuah a co cem an si ve ko la. Hallelujah. Thluachuah co nu cun Khrihfabu an i tel ko, rawl chum ko, thaba ko, na sung lo. Ha, Pathian na daw maw ti hui question cu si. Pathian na dawt le dawt lo a biapi tuk kha van kan rel piak dih lo ko. Hramthawk kan rel piak ṭhan. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Kha Zolomu Pathian na dawt i Pathian nih kawh auhmi na si lawnglawng hin zeizong vialte hi an ca a ṭha lei in a serpiak hna. Ngaihpiak u, pakhat lawng si lo. Bawipa nih an kawh hmanh ah Bawipa na dawt lo ahcun cu thluachuah na co kho lo hrimhrim. Kannih cu kanmah lei nun pakhat man ta na um lo thluachuah co dih kan i tim cu na co la lo van van pa kan co la lo nangmah nih Pathian na dawt Pathian na dawt lawng ah ri lo timi cu Pathian kawhmi lawnglawng kha Pathian kawhmi le Pathian a dawmi hna kha Bawipa nih anmah caah a ṭha lei in a khan piak ko ee. Cucu kan ruah a phu dawk aw. Bible hi phuzuk kum New Year khan nan van zil hi nan zil bak ahcun nan i lawm tuk cu. Hal kan duhmi cu nangmah nih Pathian na daw maw? Ka chim duh bikmi Pathian na daw maw? Pathian dawtmi kan si cu kan si dih ko cu teh ahodah Pathian dawt lomi um? Tang ahcun nangmah lawng Pathian an daw lo. Muslim zong dawt, Hindu zong dawt, vawleicung minung vialte Pathian an dawt dih. Natein nangmah le keimah nih Pathian kan daw maw ti biapi mi cu si. Jesuh nih biakam hlun le biakam thar biapi tuk ah a chiahmi cu biakam hlun ah Bawipa duh cemmi cu dawt duh bik si ko lo ma nawlbia lak ah a ngan bikmi cu Bawipa na Pathian kha ti na lungthin dihlak na ruahnak dihlak na thazaang dihlak na ṭhawnnak dihlak na dawt lai cun nangmah nangmah dawt in pa na dawt lai ti kha biakam hlun cawnpiaknak Jesuh nih timi cu keimah nakin zeiti na nupi na nu na va na fa na dawt deuh si ahcun zeiti ka mi si awk nai tlak lo. Dawt hi Jesuh nih nan ka dawt ahcun ka nawl ngaih cun nan ka dawt awk a si ti ko. Ka ti duhmi cu Pathian na daw maw? Pathian ka daw tuk ti na ei pah na hmawm pah na ding pah bu cu Pathian dawt. Irene pa Irene nu ka dawt tuk ti nungak dang kut tlaih lengmang cu dawt si ma? Si lo cu. Kan nupi nih kan in dawt tuk na ti nungak dang na neih peng tham ahcun van van nu van van pa Dawt si ma van nu? Kan nupi le kan dawt tuk hna si cun an lungthin fah sian lo. Dawt cu lungfah ter lo dawt si cu. Pathian dawt kan timi hi Pathian lungfah sian lo. Hallelujah. Pathian dawt kan timi cu Pathian lungfah ter sian lo hui si. Kha si ko selaw ka chim duhmi cu Pathian thiang thlarau hruai kan timi hi ni 40 voi thum kalmi pa na timi cu cutin Pathian dawt. Ka chungah thiang thlarau nih a van chuah ciammam i rawl ni 40 ul duhnak ka pek i zarh hnih kai timtuan ka celh lo cu kai ngeih. Cu rawl ni 40 ul duhnak aa ngaihtertu cu keimah maw singa thiang thlarau? Thiang thlarau ta aho nih dah rawl ni 40 kal cu ai ngeih la? Ee ni sawm le rawl ei lo um ding cu cungcung pa. Foi lo cu mu. Cucu thiang thlarau hruainak kan timi cu si. Ka chim duhmi le ka kal ahcun kan tam tuk sual lai caah a dang kal ko cang usih. Kan rel duhmi le kal ko usih. Korin kua khatnak kal usih. Korin kua khatnak a ngan panga a hme le khat hi zoh usih law ti ka duh. Tutan hi biapi ngai in ka chim hi tuni cu lovat in kan vat hna tu tiang lovat in kan vat kan thual thluahmah hna. Zaangfah te kan thualmi hna hi nan nun fak pi ni tau i zoh le hmu lo ti ka duh caah si. Biapi tuk in ka chiah caah mu kan thual thluahmah hna. Na na nun rak tah na nun rak zoh. Rak ka Bible hi Bible hi kanmah le kanmah ahodah kan si timi i hmuhnak thlalang a si. Cu Jeim nih a chim bakmi cu si. Zaangfah tein thlalang nai bi tikah zeidah lang? Na hmai lang, na mui lang. Hi Bible na rel tikah Bible kan chim tikah hodah lang? Na chung lei ai thupmi lang. Kha. Zoh lo mu. A mele khatnak ah na hmu ma? Ka rak in chim duhmi hna cu Khrihfa ka si ve aa ti i sorry Khrihfa ka si ve aa ti ṭung i sualnak a tuahmi kha. Nuni Khrihfa kan si kan ti bu ah sual kan tuah ma tuah lo? A mak tuk cu. Kei cu van pa Khrihfa si ve ṭung sual tuah cu kei cu alat kalat khan bak lo. Keimah zong tuah kai tim bak lo mi cu si. Minung kan sinak a der caah thinhannak a ra ko remlonak a ra ko hna chun a ra lo ka ti lo aw. Cucu na thah bak ding na si ka chim lengmang si cu. Rulpi nganpi ka ra salo na chuih la maw ral lut ko na ti la dah. Atu mu khun toi pa damia pa rak ra salo meithal ken salo inka kan on la ma on la lo te ko a zeruang dah kan on lo a kan kah la cu kan thei dih ma cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in na thinlung ah duhnak a thiang lomi a ṭhalomi rara zian on tu cu na on ruangah an tei ko lo ma tang ngai cu kan mah hin ko inka kan on tuk cu rulpi ra salo ei va man pa te sala che na kan unau pa pakhat a chimmi ka uar tuk cu aw ka uar tuk mi cu ka hi rul ka ṭih tuk a ti pa cu cu rul ka ṭih tuk le anni kha ar in tuahmi si amah nih chimmi si ca mu amah nih ngaih sa thluachuah rak ka copi seh ngaih dawn ah rul ka ṭih tuk le rul ka hmu bakhan ai ai rul ka ti le ka nupi na ka thah piak ka tu ka kan ni chuk tuk cu bam pa cu cu pa pi rul bak hmu ai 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 nupi na ka thah piak timi cu ti a si ok se mama cu a si ko te a si ok se ko te nang na thi ve men la tu he se ben cu si ok se ko ma Pa nih cun der tuk zongah pasal ka si van ti i van i hlim i van dawi ding si cu aw cu pa pi hmuh i ai ti te i nupi va lam piak cu Irene nu Irene pa si pah ve men lai e Ti duhmi tu cu hika a rami vialte hna Khrihfa ka si a ti ve ṭung ko nain a sualmi lawngte kan simi cu si. Na ka ti dingmi cu khun khun pa vawlei cung a sualmi um lo. Zaangfah te no ka ngaih piak ko. Zaangfah tein khun toi pa zawn zawn kuat khan a ngan pathum a hme pariat kan rel piak ta. Khun toi kan rel piak ko seh khun toi van ka piak khun toi pa nih khan van rel hnik seh. Tuni cu thluachuah i co deuh ko si mu ti kan nawl ko hna. Nanmah tuni nawl dingmi tu kan nawl hna a poi ning hi cung cung pa. Nanmah tu khun khun pa zangfah tein sau deuh kan chim piak ko nan ka ti ding bak dok keimah nih sau deuh ka chim kho maw ka ti cu ai let talim kan dawt ve ning nai aw ti kan dawt bak hna cu mu nanmah nawl ding kan nawl hna aw Nan ngai rua lo ai ka chimmi nan thei maw? Ha? Nan van hmu cang ma? Kha. Zawn kua khatnak a ngan pathum a hme pariat si maw? Pakua. Eh pariat pariat zeidah si? Sip. Oh. Oh, oh. Oh, pathum pariat. Bible kau tin tan cawnpiak na hna ko he Bible Bible kau tin tan kan piak hna na thaizing ah. Ka rel ko. Am he pariat. Tha ko tha ko. Nu boi sinah kan chim te la. Okay, van rel cang. Cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa an si ko. Vei kha ka van rel duhmi cu sualnak a tuahmi zeidah si a kha Pathian fa a simi cu an sual peng lo timi kha Pathian si. A hme pariat ha pakua ma. Eh pakua na kha van kan rel piak ne. A hme pakua te. Ah. Hme pakua. Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Amen. Si ko lo ma? Solomon nihin ni Khrihfa ai timi vialte hi sualnak dawh kan tuah peng cu. Sualnak kan timi hi kan pum nih a tuah lawng si loin kan lungthin in kan duh zong zei ka ti kha kan sual. A ngaingai cu Khrihfa timi muru taktak hi kan lungthin nih a duhmi hrim kan sual cang dawkaw. Matha a ngan panga a hme kan rak ko ti lo. A hme 27 ah nu kha sual duhnak lungthin na ngei ahcun na sual cang a ti ca hi duhnak ṭhalo kan neih kan sual cang. Ka duh ta duhnak ṭhalo kan neih hrimhrim ah hin kan sual cang. Cu mu na ruah ka ruah a haumi tu cu sualnak kan tuah peng awk a si ti maw? Cucu nupi a neimi nih va a neimi nih ka nupi cung zumh awk ka tlak awk a si ti kan hngalh tuk ten ziah Pathian a biami fommi vial hi kan hngalh hnga lo timi kha. Jesuh Khrih a ngeimi paohpaoh nih cun sualnak hi kan tuah lengmang awk a si ti lo. A nga cun pum cu chim loin na lungthin hrimhrim hin na thenh zungzal ding si ti ka ti duhmi cu si. Duhnak ṭhalo a dihlak ka ti lo aw. Huatnak, remlonak, nahchuahnak phun tampi na rak i chuahkehmi sual duhnak a ra hrimhrim la. Phun dang ka chim ahcun khaini hmawm duhnak, kuak zuk duhnak, zudin duhnak an ra ko la. Cu an rat tikah cun nangmah zeitin na tei awk a si. Cu dakaw tuan deuh kan chimmi Kai ah Bawipa nih timi cu sualnak nih hin ee a ti. Nangmah tei ding a bawh bak an bawh a ti. Nangmah tu na rak tei awk a si timi si cu. Nangmah le keimah tei ding. Si ko lo ma? Ha, ka zoh ko usih. Panga a men le khatnak a timi cu ka rak in chimh duhmi hna cu Khrihfa ka si ve a ti ṭung i sualnak a tuahmi, a hap a kaumi, siasal a biami, mi congoih a hmangmi, zu a rimi, mifir a simi, hi hna he hin nan i kom lai lo ka ti duhnak a si. Cu bantuk mi hna he cun rawl hmanh hmunkhat ah ei ṭi aw, ei ṭi hlah u. Paul nih timi tu cu Khrihfa ka si ve a ti ko ṭung i zu a ding i mi a congoih i mi a hua i atu ka van chimmi hordu cuai in a ngeimi vialte minung a kom zong i kom hlah u ti ding si. Atu cu zoh usih law Khrihfa ka timi vialte cu nun cu kan nei dih ko lo. Khai voikhat ka rel ṭhan la mu. A ṭha tuk ai em. Khrihfa ka si ve a ti ṭung i sualnak a tuahmi a hap a kaumi kan hap kau maw? Hap kau maw? Kau tuk ruang me phaisa hi tampi kan pek duh lo hui si ko lo ma? Thawhlawm tampi na pek duh lo mi van pa na hap ko ruang si ko lo ma? Kan ngeih lo ruang me kan hap ko ruangah na ngeih lomi cu Bawipa na cohlan tuk cu na ngeih ko bu ah hin na pek siang lomi cu na hap ko ruang si ko lo ma? Aw a caan caan cu minung nih hin zanga an kan pek. Cu zanga an kan pekmi cu kan bank ah fangkhat um lo le cu zanga cu kanmah ta si maw? Kan neih balmi si lo cu an kan pek hlan kan nei lo cu kan sin a phak cang ahcun kanmah ta sin ah tin tak kan pek kan nei hlei lo cu cu zanga pe cu fawi tuk ding sin ah tin kan sin phak nan cu kan siang ti lo. Midang pek bak ko sin zathum te lawng pe ko zahnih ta si kan ti cang cu. Cucu minung kan hap ko nak ka chim duhmi. Kan hap kau dih ko lo maw? Zaangfah te na hap ko nak tahfung zoh ṭhan. Chim Pathian kan biak ning hi tah a haumi cu si. Hap kau cu chawva tampi lang sualnak a tuahmi sualnak kan tampi kan tuah cang. Ka chim cang. A tirimi cu siasal a biami. Siasal biami cu zeidah si? Siasal kan bia maw kan nih hi? Ka duh siasal bia kan timi hi. Ka duh siasal bia kan timi hi. Min le hmai i kun lawng si lo dakaw. Kanmah duhmi zulh zungzal hi siasal biak a si. Si bak cu. Ka ngaih piak Pathian kan biakmi hi kanmah duhnak tlinter ding ah kan biakmi hi siasal biak phun khat si. Siasal biakmi vialte khi anmah duhnak tlinter Pathian bia ko lo ma? Rak philh hlah Pathian kan biakmi hi kanmah duhnak tlinter a biami kan si lo. Amah duhnak tlinter ding a biami kan si. Cuti ka ti tikah Bawipa nih kan duhnak a philh ka ti lo ah. A philh nai sai lo nain ai tinh bakmi amru cu amah duhnak tlinter si. Amah lungton lawnglawng ah thluachuah ra. Ka duh Pathian hi amah lungton lawnglawng ah thluachuah rami cu si. Kha. Hap a kaumi, hap kaumi, right? Cu khawh cun zeiti ri? Siasal a biami, mi congoih a hmangmi. Nan Khrihfabu kan zong mi congoih a hmangmi phunphai muisam nan keng lo khun toi nu. Ha? Oh, san nan Khrihfabu dok ka ti chu. Cung cung nu. Nu hi ma mi congoih kan hmang do nga pa. Nu, zaangfah tein Bawipa fanu fapa vialte hna mi congoih kan timi hi ngai cu mi fahnak bia kan chim khi chim duhmi cu si. Mi fahnak ding ca mi a fak ding cun chim duh hlah. Ka chim duhmi cu bia cu a caan caan ahcun hi na siapa kong hi nan chim cang cu um ve men ko la cu na mu a fahnak ding hi chim hlah u. A fahnak ding nan chim hi mi congoih ai tinh bikmi cu si. Tutam cu mi kong kan cu fak se bik kan ceih ko cu. Cucun mi an i lawmhnak ding ceih u sih. Hallelujah! Pathian fanu fapa cu mi an i lawmhnak ding kan ceih ding si. Mi an fahnak ding kan ceih. Ka chim ṭhan na mi congoih kan timi hi mi fahnak ding kan ceihmi hi mi congoih cu si. Atu nan ceihmi vialte hi mi fahnak nan ceih. Meeting kan tuah hmanh mi fahnak kan ceih cu. Batak ko si tawn ko lo ma meeting nan tuah hin. Kan pastor pa lak kha ṭhum si timi cu ai lawm lo ma a lawm lo. Cucu ziah nan ceih duh. Saka upa ma nan ceih bal ka ti lo cu. Ka chim duhmi cu kan ceihmi zong hi minung damnak, minung lawmhnak ma kan ceih ceih a biapi tuk mi cung oi kan timi mi fahnak kan i timi ka chim duhmi cu si. Bawipa cu Bawipa si mi kong kan ceih a hngal dih tu si kha mi cong ai cun zei ti rih zu a rimi kha zu a rimi cun zei ti rih mifir a simi hi hna he hin nan i kom lai lo ka ti duhnak a si he cu bantuk mi hna he cun rawl hmanh hmunkhat ah ei ṭi hlah u cucu mu vawlei cungah ṭih a nung bikmi hi Khrihfa deu si ṭih a nung bikmi hi zum lotu an si lo ṭih a nung bikmi hi Khrihfa deu an si Khrihfa ka si ve ko ti ṭung i fir hmangmi lihchim hmangmi mi ṭhatnak hmu bal lomi mi congoi hi aw ai sorry mi congoi hi aw mi ṭhatnak kan hmuh lo a rami si si ko lo maw mi ṭhat lonak hmuh na rami cu si cucu biapi tuk kha sin a ngan paruknak kan van zoh rih la a ngan paruk a hme pakua Miṭha lomi nih cun Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein nan hngalh ko. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Misual mi le siasal a biami le vacung pa duhmi le nu nih nu he sualnak, pa nih pa he sualnak a tuahmi le mi thil a chutmi le hap a kaumi le zu a rimi le mi congoih a hmangmi le mifir a simi hna nih cun Pathian pennak cu an co lai lo. A cheu cu cu bantuk cun nan rak si. Asinain sualnak in thenh nan si cang. Pathian sinah pekchanh nan si cang. Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian Thlarau thawngin Pathian he remter nan si cang. Baibal ca kan relmi Bawipa thluachuahnak an pek piak seh. Rak philh la law hi kan kan dihlak i kan hngalh dingmi tu cu mi zei bantuk khi dah Pathian pennak chung a lut hnga? Baibal nih kan cawnpiakmi cu thi le sa nih cun Pathian pennak chung lut ka lo ti. Thi le sa timi hi aw hi nangmah le keimah thi le sa a chim duhmi si lo cu. A chimmi cu nangmah le keimah thinlung thi le sa thinlung kan neihmi ka miphun, ka peng, ka tlang, ka khua, ka ram tiah kan neihmi kanmah Khrihfabu atu zong hi Laimi Khrihfabu vialte hi thi le sa Khrihfabu kan si. A ngai ti cun keimah lawng ka chim duhmi si lo. A ngai ti cun Khrihfabu pakhat ah Bawipa nih a hmanmi um ah hin kanmah Khrihfabu member kan si hau lo. Atu cu kanmah Khrihfabu crusade tu lawng kai kan i timi zong hi thi le sa thotho si. Chunglei nun a ngei tukmi ca cun ka chim cu kan i manh le manh lo cu tahfung um ve rih thotho la mu zong cu ka van theihthiam ko eh. Le ti duhmi tu cu kanmah Khrihfabu crusade si lo hmanh ah hin a ṭam halmi thlarau minung a si ahcun thi le sa a nungmi si ahcun thlarau i a nungmi si ahcun ai pum thotho ko la. Atu tam cu kanmah Khrihfabu tu zong a chuak lo. Mi Khrihfabu pa hmanmi ra zong a chuak hlei lo. Ka ti duhmi cu Laimi Khrihfabu thi le sa Khrihfabu kan si. Pengtlang Khrihfabu, Zophei Khrihfabu kan ti, Senthang Khrihfabu kan ti, kanmah le kan khua min cio ka chim duhmi tu cu a ngaingai ti thi le sa nih cun Pathian sunpar a langhter bal lo. Tanga cu thi le sa cu mi ṭanh tuk cu. Ṭanh tuk. Kan khua ca thi kan ngam ti ko hi teh. Kan peng ca thi ngam te a ngai cun khua ca peng ca ram ca te thi ngam hnak sa cun ka cu Jesuh ca thi ca le tampi kai thim na. Bawipa na ka zaangfah khua ca ka thi bal la lo. A hau kei ka chia lo. Peng ca ram ca thi ca a hau ka chia bak lo ka cu. Thi Bible Jesuh ca Bible hi ka zoh lengmang le ram ca na thi la timi Bible ka hmu bal lo. Peng ca na thi la timi ka hmu bal lo. Khua ca na thi la timi ka hmu bal lo. Jesuh ca thi ca kan fial bak mi cu si. Cu man ahcun nifate thi ti bak si ko. Zo lo mu Pathian pennak hi vawlei cung kan nun cu Pathian pennak kan timi pi cu zeidah si ti cun Jesuh nih nangmah thinlung hi uk Pathian pennak kan timi hi aw a ngai ti cun vancung a si lo cu. Pathian pennak cu nangmah le keimah chung um e ti. Bible nih mu nan theih ko la tampi ka chim ti lo caan kan nei tuk lo ca. Ki Pathian pennak kan timi hi Jesuh nih nithum biakinn a sak. Cu biakinn cu lenglei a sa lo. Hi Jerusalem biakinn pi hi kum 40 le kum ruk nan ropi pi hi ṭhet u law zeiti nithum ah ka sak la. Cu nithum a sakmi tu cu minung kan thinlung ah a sak bakmi si. Cu thinlung a sak naw chan cu hika hin khuntawipa thinlung hi uk cang ning Pathian pennak kan timi hi khuntawipa thin uk cang ning tinak si. Atu cu khuntawipa thinlung hi khuntawipa nih ma uk khuntawi nu nih Ya, mene pahnih mu ka nupi ka uk tak ko cu. A nupi ka uk cio ko cu. Te ko siama. Hi pastor sin non uk lengmang ve ko cu right. Kal hlah na ti ca kal ngam bak lo cu dai. Siapa bang cu a ka zo ka zo he nun niam tuk le kal hlah na ti ca ang el bak la lo. Ka ti duhmi tu cu a ngaingai ti cu kan nupi le kan va uknak number one a si awk si lo i Jesuh na uk bak ding. Cun Jesuh Khrih khamtu Bawipa kan i sermi ka uk cang. Pathian pennak chung ka um um lo ti hngalh na duh si ahcun an uk ma? Arin pa, Bawipa an uk ma? Uk lo. Zaangfah ka ngaih piak dih u. Bawipa nih uk lomi vialte Bawipa sin ka phak la timi hi ruat. Impossible si. Ruang cu vawlei hmanh an uk lo zim vancung khua cu an uk huam la. Atu cu vawlei du po lo kan ton cu. Zaangfah te mu vawlei hmanh ah Pathian pennak chung na luh lo ahcun vancung ram ka phan la timi na ruah phu bak mi cu si. A si kho lomi. A si kho lo cu. Bible nih kan cawnpiakmi cu ka pa duhnak a tuahmi lawng vancung pennak chung an lut lai ti bak cu mu. Biapi simi cu ka chim cu Jesuh Khrih khamtu lawng nai ser lo, Bawipa nai ser i Bawipa Irene pa chim lengmang ko ning ah fiannak ding an Irene nu na nupi subu hin aw tlangval dang na i tim san siang la maw? Ka ti duhmi cu ziam Bawipa kan i ser ko buin atu hi mu na duh lo ning phaisa amah nawl kuan kuan na ngah nawl na ei ma? Amah amah nawl phaisa nu le pa kua ma? Kua lo te an chim ko lo ma? San na va tlaih lo te hmanh ah si ko lo ma? Ka ti mi cu kan ni cu santlai lo kan ur tuk cu kan ni lai mi cu santlai lo pa. Kan hla hrimhrim han santlai lo pa mi pa puar pa ti bak hla kan phuah cu. Le ka ti duhmi tu cu nihin ni ka rami vialte na Pathian nih an uk maw? Bawipa zaangfang kei cu Bawipa ukmi ka si. Hallelujah. Ka ih zong a ka uk. Ka thawh zong a ka uk. Ka kalnak paoh a ka uk. Ka biachim zong a ka uk. Bawipa nih uk ahcun bia na chim zong uk ko la. Na thinlung hi Jesuh nih uk maw? Jesuh nih uk lomi paoh cu zeiti? Hi ka van relmi vialte ka zu an ri. Mi an cong ei, an hap ko, nu le nu sualnak an tuah, pa le pa sualnak an tuah, vawlei cung hin aw, nu le nu sualnak an tuah bu khamnak ka co timi an tor dok ko. Nu le nu ai duhmi hi Jesuh khamtu Bawipa nih sernak te nu le nu sinak an kal tak duh hlei lo. Um peng an i tim. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan miphun ah tampi hi zu kan ding cuahmah bu ah ka khamnak kan co kan ti peng ko cu. Cucu ningcang lo zumhnak thotho si. Zu a rimi zeiti? Zu a rimi Pathian pennak an hmu lo lo. Ka dolh ṭhan la mu. Mi a huami nan hmu lo chinchin. Ka duh Bible nih Bible nih mi huat hi lainawng a si. Lainawng mi cu zungzal nunnak an ngei bal lo. Arimpa, mi na hua bal ma? Na hua bal lo ma? Ai na thinlung ka kio lai eh. Na ngam ma? Ka kio lai he. Eh, to tum tum tlang tlang um ko hi te. Mi kan hua cio dakaw. Si ko lo ma? Kan hua tuk ti bia na mi hin na huat mi an tor cu. Cung cung pa mi kan hua cio. Tangai cu mi huat hi zei ruang ah dah Kain Abel tha cu a huat ca si ko cu. Huat cu lainawng bak si ti biakam biakam thar ahcun. Biakam hlun in lainawng cu namte sawh kha zei si? Lainawng. Biakam thar eh, sorry biakam hlun ka ti nak biakam thar lainawng tu cu huat. Tanga cu mi na huat khawh cu zoh lo tu cu. Khrihfabu upa le pastor nan i rem lo mi hi. Kha zei maw siapa cu ku he na lungchung te cu na rem ṭung lo. Cheukhat nu bu zong hika sianu khi nan zoh zoh hmanh khi kan rem lo cu. Zaangfah tein the truth ka chim. Laimi hi kan i rem nai sai lo. EC ah kan um le EC zong kan i rem lo. Oh, khi kan Sunday school director um le kan rem hlei lo. Cu bu cun Khrihfa kan san zei ka ti vancung khua ka phan la phan nai sai la lo. Ka chim duhmi cu huatnak hi Pathian pennak um lo. Huatnak hi Pathian a rami si lo, sin rami si, khuachia sin rami si. Cucun ka nawl ṭhan lah minung kan sinak a der khunkhun pa nih mi ka hua lo ka ti lo ah mi huatnak cu teiter kai tim lo si. Ka chim cang kha rulpi teiter kai tim rul ka inn rat ah ka chuih ko. Go away. Go away. Zangfah te no nan inn chung thawm khi aw thawm thluahmah na ti bal ma? Na phiak ko lo ma? Chim duhmi tu cu hnawm minung nih hin hnawm kan rem lo i kan phiah bantuk hin ṭhatlonak, huatnak, nahchuah a rami vialte hi kan doh la lo maw? Kan ṭhawl la lo maw? Atu cu na duh tuk mi hi. A lut lo ma innchung ka kau pin on piak. Hi kan na on, hi kan na on, hmun kip na on, na hnan na on. Tu cu theih na duhmi hi thawngpang ṭha lo cu thawngpang chia. Rak ka ngaih piak u, nu ngeih duhmi vialte hi thawngpang ṭha ngeih nan duh lo thawngpang chia. Thawngpang chia cu zeidah ra? Thawngpang chia paohpaoh cu khuachia thil. Ṭihnak le launak lawng te an pek la. Hi tluk hi tluk i man lo maw ka nu te kei Bible rel caan hmanh dawh ka neih lo cu aw. Hi tuk Bible rel thawngṭha ngaih ding tampi la kan dawk zei luklak lo chimi pi ke na thei ngai na thei lungsi ngai cu a thei ngai ke tham cu na thei ti cu ei na nu chung tham cu ma thei an thei bal hna lo ka chim duh lengmang mi tu cu nin mu na hlam mi hi Bawipa si maw hika cu thawng na chimnak hmun si cu Si ko lo maw? Cun kei cu hlam ding mi Bawipa hlei ka thei bak lo to vawlei hi. Kha si cun kiri usih Bethlehem ah kan kal la. Bethlehem ngan 21. Zaangfah te mu na nun zoh law cungcung pa. Mi huat duhnak thinlung, mi nahchuah duhnak thinlung kan neihmi vialte hi Pathian he a sunglawi lo ti theih. Zaangfah tein Pathian pennak chung ka lut, vancung pennak, vancung khua ka phan la timi na ruah ding ah chim ka duh bikmi cu si. Kha. Bethlehem ngan 21. A me paruk pasarih pariat ka rel la mu. Cun aa thawh i rian ka lim dih cang, kei cu Alpha le Omega, hramthawknak le donghnak ka si. Tihal paoh nunnak tiput ti kha man loin ka dinter hna lai. Teitu a simi paoh nih hihi ka sinin an hmuh lai. Keimah cu an Pathian ka si lai. Teitu a timi hi zei bantuk teitu dah a si hnga? Khrihfabu ah vote a ngah cem hi ma teitu si hnga? Khan nangmah le hika hin usui papa hi chairman cu law hei tei law ka tei ko kha na ti ko hnga lo ma? Pu lei lei khel in cun hei ti ko hnga nain Oh. Pathian bia nih timi teinak Oh. Ce tahchunhnak ka chim duh bia mu. Le ti duhmi tu atu hin minung han tei kan i timmi hi Pathian bia teitu ma kan kawl minung le teitu. Atu hin rum i zuam lo atu hin mu minung in rum kan i zuam ko lo ma. Cu minung dang tei kan i tim ko lo ma. Atu mu kan ti rum kan timmi hi minung dang tei kan duh cha do si ah. Sak cu fim kan i timmi zong zeizong midang tei thotho. Motor ṭha, an chu cu motor ṭha pi tei lo kan i tim dih. Hika Bible nih teitu a timi hi aw nifate sual a teimi hi teitu. Ka zul ka zul tau. Teitu Bible nih titu chanmi hi nifate mah le mah taksa duhnak ai teimi na hi teitu ti hnawh chanmi cu a si. Tu cu nai tei lo le men na zai tuk ka khuaruah na si hi. Kan nu le pawl bang cu nan zai lo ni khua um lo. Nikhat nan zaimi rial usih law cu cungcung nu ṭial cawk sala lo. Zei ruang dah sing ka ti nu he nan nan ṭuan tuk cam a sik thei lo. Nan zai zungzal ko. Kei ti duh nang mu cu teitu kan si maw? Are you? Teitu na si maw? Teitu si a biapi tuk. Cu ni ni minung tampi hi teitu si bak kha Bawipa na duh. Bethlam a ngan pathum a hme panga rel cun teitu a simi paohpaoh cu a ti. Nunnak cauk chungin an min kan hnawt lo ti bak si cu. Nunnak ka ngeih ka zul thau teitu a simi paohpaoh cu nunnak cauk chungin an min kan hnawt lai lo tiah Bawipa Jesuh nih a ti. Khamhnak a tlau tau lo te phang hlah buai hlah nangmah nawl si lo amah nawl si. Jesuh bia bak si nan ka zul lo va rel te u. Biathlam a ngan pathum a hme panga chim bak mi cu si teitu a simi cu a ti teitu a si lomi teh theithiam ma teitu a simi paoh timi cu a chim hnawh chan um cu teitu a si lomi ca teh si cun hnawhnak nawl nei ko lo ma cung cung pa zangfa te mu khamnak a tau ti ka zum mi si lo cu na mo ti cu kanmah kan tlau bu do tau lo ka ti ei nangmah pi ta tlau hi Zu din in na lu pe kuak le du po to bu i a tlau lo ti zum pek. A si kho lo cu kan miphun Pathian kan zum ning hi ka chim nu cu khamnak a tlau lo tiah kan pale nih fakpi an dirpi mi hi kham taktak cang mi hna cu an chim mi cu cu tu cu a co lo zong kham co ah kan i ruah di le kham a tlau lo ti kan i ruah di cu tangai cu kham a tlau ti ka chim nu si lo nangmah hi na khamh na si bak ahcun Bawipa le cu chim nu hlah nang na tlau hrimhrim lo Kei zong hi a comi cu ka tlau bal la lo. Ruang cu keimah a ka vengtu amah hme um cu. Hallelujah. Amah nih mi a kumpi cu, amah nih mi a ka hruai cu, thlacam nunak memory dah ka petu amah pei si cu. Kha, ka rel ko usih. Teitu a simi cu a ti. Hika sin ah hin sorry teitu a simi paoh nih hihi ka sin in an hmuh lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka fa an si lai. Sihmanhsehlaw miralchia le mirawi hmang le fih awk lungthin a ngeimi I like that one. Dang cu ka chim fih awk lungthin a ngeimi Arin pa fih awk lungthin cu na ngei ve ma? Ka ngaih piak ko. Ka ngaih piak ko. Kan miphun Pathian a duhdawmi vialte fih awk lungthin kan ngei dih. Kan ngei dih van van pa. Atu nan mah Khrihfabu tawmte hmanh hin aw upa van i thim hmanh u. Fih awk lungthin kan ngeimi cu kanmah nih upa si kan duhmi hi fih awk lungthin cu si. Midang nih ṭuan ve hna seh ti lungthin hi Bawipa na duhmi lungthin. Ka ti duhmi tu cu kanmah ka hoi huih, kanmah miaknak, kanmah ṭhatnak, kanmah tlamtlinnak, kanmah upatnak lawng te hi fih a nungmi lungthin si. Pathian fanu fapa sinak ah hin fih awk dah lungthin ngeih a ngah lomi cu si. Cucun ka chim lengmang cu Jesuh Khrih nih hin aw a tuahmi hi aw na zudin ngol lawng si lo na lungthin ṭawl dawh si aw. Na lungthin nai ṭawl lo ca dakaw duh paoh na tuah ko cu. Fih awk a simi zeiti? Miralchia, mirawi hmang le fih awk lungthin a ngeimi le lainawngmi, lainawngmi cu zei si? Mi huat kha lainawng kan ti cang kha mu. Lainawngmi le hordu cuaimi tangai cu pa pawl kan dihlak nun dah hau. Kanmah nupi leng khin hordu cuainak a ngei ngahmi kan si lo. Hordu cuaimi le camh hmangmi le siasal biami le lihchimmi vialte na an umnak ding cu mei le kat almi tili thih a voi hnihnak kha a si tiah a si a ti. Cucun ahodah na si hell na kal ding kal lo ding ai fiang kho maw? Fiang kho maw? Fiang kho maw? Zoh ko. Zeidang cu chim lah. Fih awk lungthin na ngei rih ko si cun i sersiam ko. Nangmah nawl si. Na kal hrim hrim ko la. Jesuh na ka khamh cang kal lo te hlah. Jesuh nih an khamh cang si si cun Irene pa fih awk lungthin um ti lo ding dawh si cu. Fih awk lungthin a duh lo ca a thih cu. Fih awk lungthin nangmah sin a duh lo ca a thih cu. Nangmah le keimah ca Jesuh Khrih a thih naw chan hi fih awk lungthin ngei ti la seh ti duh ca lung bantuk lungthin a lak i tisa bantuk a lung nemi lungthin a kan pekmi cu si. Nan ni tiang fih awk dah lungthin kan ngei rih. Atu kan mah lak zong hin evangelist nih annih cu a hmaan lo kan i sawh dih ko hi te. I am right, you are wrong lawng te si dih ko. I am right, you are wrong peng si dih ko ka po hi. Pastor zong I am right, evangelist I am right. Cucu fih awk lungthin na sing Bawipa duhmi na sing. A ngai cu ka hmaan ko ti kan i ruah tukmi zong hi a ngai cu porhlawt phun kha si. Fih awk a ngeimi lungthin a ti. Cu zei ti rih? Ka van duh deuhmi lihchimmi vialte hna an umnak cu a ti. Mei le kat in alhmi tili thih voi hnihnak kha a si. Killings, killings. What you are talking about? What you are talking about? Nothing. Okay. Fih awk lungthin. Cu zeidah ka van chim duh bik ti si ahcun, tu ka van relmi kha zeihme ka van duhmi cu si. Lih chimmi. Lih kan chim a chim lo. Bawipa a ṭha tuk ee. Jesuh Khrih Bawipa ka sian hun lih chim a ngamh hrim ka ngamh lomi si kei cu. Lungthin ai tel lomi biachim ka nolh ṭhan la mu. Hika pulpit cung bang hna hin aw. Hika pulpit cung nan kai tikah hin aw minung tampi lih kan chim. Lih kan chim. Kan i lawm lomi zong kan i lawm. Lih chim si maw? Si maw? Kan i lawm lomi kan i lawm ti lih chim si maw? Pulpit ah kan thawk kan i lawm ti si cu. I lawmh nai lawmh i nai lawmhnak a chim ba a poi ka ti lo cu. Kan i lawmh na lo bu in kan i lawmh ti kan chim i lih ka timi cu si. Lih ka timi hi aw a ngan pi zong zoh la a hme ti ai thawk mi si. Satan nih zeitik hmanh ngan pin minung kan thleng lo hme ti kan thleng. Kha lih a chimmi a donghnak bik ah Biathlam a ngan 22 cucun kan dongh tang la. Tutan cu nai cheu kan ei ko hna he, right? Kan ei ko hna, ei pa ve ko hna ning. Hleilinak An puan kha thiang tein a su i nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi kutka chung luhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si ee. Puan thiang te sut timi cu dinfelnak a si. Nifate teitu a simi dinfelnak an ummi an si. Zaangfah nih kan nolh ṭhan la mu. Hi dingte thianghlim te nun kan timi hi nangmah le keimah nih zakhat zakhat kan tuah khawhmi number one ka chim duh balmi si lo. Jesuh Khrih na ngeihmi nih na chungah Thiang Thlarau um la le cu Thiang Thlarau cun dinfelnak an bawmh lai, lihchim lonak an bawmh lai ti ka chim duh lengmang cu. Kan miphun khamhnak kan fianmi a kau tuk cang caah tampi ka chim ka chim ti lo bia. Kan dihlak in Jesuh Khrih kan zumh ahcun Thiang Thlarau Jesuh na kan cu bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai lai zeiti a zungzal umpi hna lai an bawmh hna lai ti si. Chim duhmi cu sualnak kan teinak nih a kan bawmtu ding hodah kan neih? Thiang Thlarau. Cu nih cun atu kan timi dinfel tein puan thiang tein a kan umter lai ti cucu nunnak thingkung theitlai na ei lai ee. Khun tawipa, vancung khua rawl kan ei hnga maw? Kan ei ti lo eh. Khun tawi nu teh vancung khua rawl kan ei ti hnga maw? Ei ti kha. Kha Bible man zoh ṭhan u. An puan kha thiang tein a su i nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi kutka chung luhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si. Cucun nunnak thingkung pe kan ei te ko lai he van si ahcun cu ei um ko hnga lo ma? Ah ei ei tuk ke vawlei lawng ma kan vancung ah cun merawl vialte cu tling la cu ei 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 a thawt lai ning hi nunnak thingkung theitlai einak nawl ka pek hna lai ee. Nunnak thingkung kha Adam le Eve nih an rak ei lengmang ko la cu mu. A a thingthei hrimhrim sa ko la. Aro cu thingthei ti ko mi cu cu lawng cu sela ka zum lo. Aro cu Adam le Eve ka zo u si lo mu. Mah ka thingthei kha phun tampi um cu. Kha nunnak thingkung kha an ei sual lai ti do Bawipa a phan ca zei do ti cu a kham cu mu. Kha kha kan ngeih ṭhan la kan ei ṭhan la ti duhnak. Dang ngai cu kei cu ka zumh bak kan ei bak ko la. Hi vulei man hi tluk rawl thaw a tam na lak i vancung i rawl ei lo um ding cu a pam tuk lo ma. Ei lo peng um ding khi tuan na ka pe hnal tuk la cu. Nan zum ma? Bak mu rawl ei lo bak khan um lo hi na dang sar dih la cu. Na ei bak hau cu. Ka ti dingmi cu kan biakmi Pathian nih atu hi ka hin ka ruat vancung khua kan phak tikah a thlummi a thawmi almi a nuammi a sunglawimi oh a tling cikcek te la. Atu nangmah le keimah nih kan ruah ning le Bawipa sin kan phak tikah unlimited lawng ti si te la. Kan zumhnak zong hi thang chin la, Pathian kan hngalh ning zong hi a ngan chin lengmang la, kan ṭhawng chin lengmang la, kan i dawh chin lengmang la, kan no chin lengmang la, kan ṭhawng chin lengmang la, kan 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 hngalhnak a karh chin lengmang la. Cucu a si hau cu. Hi vawlei hmanh ah hi Irene pa rum in rum thluahmah hi si ko lo ma? Eh, Elon Musk na rum tuk hi. Vawlei hmanh hi tluk an rum cuahmah cu vancung ah cun kan rum chin lo ah, kan fim chin lo ah, kan ṭhawng chin lo ah. A caan cu minung tampi nih kan zumh ning hi vancung hi a limit tuk cu. A hme tuk, a thil ti khawhnak tlawm tuk, a sunlawinak tlawm tuk. Ngai cu hi vawlei hmanh ah pei rawl thaw tling hi. Vancung chinchin cu tling na kha si ko seh. Nan zumh si le thluachuah, nan zumh si le mah nawl si ko. Kei cu vancung khua ka zumh le Baibal nih kan cawnpiak mi cu nan zumh ning bantuk nan cungah tling la ti le a zum lomi paoh ei lo um te u. A zummi paoh he ṭhua si te ko cung pa. Te ko. Na ka har tuk si zei ti tha. A ṭil ṭawt te ka ruah si kan pek te la mu. Kha re ko seh. Sihmanhsehlaw uico bantuk a simi hna le zeiruang dah uico bantuk biafang a hman hnga? Uico a sullam van van hnu cem ah na ṭhut caah kan hal la cu kan dongter la. Zeiruang dah uico bantuk a ti hnga? Zeidah uico nun ah hin na hmuh khawhmi si? Ha? Fihnung, zeidah fihnung? A ṭha ko, khun tawi pa. Tutan hi cu thluachuah na co bak hi aw. Live a zohmi vialte nih khun tawi pa cu na uar bak hi an ka ti le. Tu kha comment zong ka pek pah cang. Kan uar pah ko rua tu hi. Kan uar tu cu hawikom uar no. Nungak tlangval uar cu si lo cu. Zeidah uico nih hin zeiruang dah hi Bible hin uico hi a chim thawh a chan hnga ti duhnak. Ya. Nangmah chimmi ka hun toi khun toi nu ka hal bak lo hi nangmah bak kan hal. Indirect in tina kal tikah khin. Amah bia maw ka ngaih tam sa. Ka nangmah bia kan ngai ko nangmah bia. Na chimmi kha ka van duh ko. Zei ruangah dah Bawipa nih uico a tah cu uico bantuk a simi hna le timi cu a luak hi uico cu a luak le a eimi si. Siahcun zeidah a chim hnu hnawh chan cun a luak a ei ṭhanmi cu ni ni Laimi hi uico bantuk lawngte kan si ti duhnak. Ka chim duhmi uico ka tikah a fak lai ten mah sining zu kan kal tak le zei sullam zu kan kir hnawh ṭhan ti lo chim duhmi. Uico bantuk timi kha uico kha ka chim duhmi si lo i uico bantuk ti timi cu zu kan kal tak, kunpawng kan kal tak, khaini kan kal tak mi kha kan fuh ṭhanmi minung hna pawl kha an lut la lo a ti duhnak ka chim duhnak. Na van theithiam ma? Bible hi Bawipa na kan bawmh lo ahcun kan hngal kho lo cu. Uico bantuk sinak nun a ngeimi cu a nun hlun a kir hnawhmi hna minung a chim duhmi cu si. Tu tham cu kan kir hnawh dih ko mi hi van pa. Oh, kan fanu pakhat nih khun kun pa khai ni ka te ai lawmh ning cu a rau lo kum khat a lak ṭhan. Cu bantuk pawl hna cu chim duhmi. Nin mu na nun hlun na kir hnawh ma? Bawipa ka zaangfah a piak ah hi ka duh bak lo ko. Ka uar tak. Na tu cu ka kir hnawh ve ti lo. Hallelujah. Ka kir hnawh cu chim duhmi cu si. Ni ni mu Pathian hi a thiangmi Pathian sa thian lo ngah lo. Na lungthin thian hau, na mit a thian hau, na hna na zeizong vialte a thian hau. Uico bantuk a simi hna a timi cu nun hlun a zuan hnawhmi hna. Bible nih caan nei tikah va rel te Matthai ngan pasarih ah na hmuh la. Vok kong a chim la, Peter kong ah na hmuh la, uico kong a chimmi hmuh la. Vok cu thiang tein ai kholh i zeiti nawncek ai bawl ṭhan e. Uico cu a luak a luakmi bak kha ai ṭhan. Maman pa na til chah law na liak huam la maw? Minung a til chah mi a liak ṭhan mi na hnga maw? Siseh a luak a luakmi a charmi kan um hnga maw? Minung hi luak a luakmi ei ṭhan hohmanh kan um lo. Na mu a ngangai spiritual kan chim si ahcun thlarau kan chim si ahcun kan luak a fuh ṭhanmi lawngte kan si dih. Kan nun hlun me kan fir ṭhan dih ko hi. Cucu lakah vancung khua ka phan lai, khamnak ka tlau lo an ti cu. Khamnak a tlau lo timi luak a fuh ṭhanmi hna ca chim duhmi si lo. Ka dol ṭhan la mu. A ngai cu zei ruangah dah na luak na fuh ṭhan timi cu a hram thok te hin tling tein khamnak na rak co lo caah si. Ti chim ka duhmi cu si. Ka chim duhmi cu khamnak a tlau ti chim duhmi a si bal lo nain a hram thok tein khamnak tling tein na co lo si si ahcun na kir ṭhan bak la. Na luak na fuh ṭhan a si si ahcun rak lun hlah. Bat ka chim tuni thawngṭha ngaitu vialte hna na nun hlun ah na kir ṭhan si ahcun khamnak ka co na timi hi nai hleng. Lih a si. Biathlam nih timi cu zeidah ti si ahcun uico a simi hna a simi hna le ei thiammi hna le horduh cuaimi hna le horduh cuai cu zeidah a si? Nun hlun ve kan kir ko cu. Ei zong cu zei? Nun hlun ve kan kir ko cu. Jesuh Khrih pennak ah ei um lo, horduh cuai um lo, zeidah um lo, uico si bantuk um lo, cu zeidah ti rih? Lainawngmi hna le siasal biami hna le bia in siseh tuahnak in siseh lih a chimmi hna ka ngaihpiak u. Bia in siseh tuahnak in siseh lih a chimmi vialte hna tangai cu bia hman ṭih nung tuk ko cung cung pa tuahnak he bia in siseh lih a chimmi vialte. Bia in siseh, tuahnak in siseh, lih a chimmi hna kha cu khuapi leng ah cun an um lai. Cucun nang ahodah na si? Zaangfah kan dir kan dir hna lai. Hla hruaitu pawl zaangfah tein ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca timi kan sa ṭi hna la. Nan thei ma za BC 340. Ka ngaih piak u law, ka ngaih piak u zaangfah tein ka theih ko, nan re theih zong ka theih ko, Bawipa kan zaangfah seh. Biatak te si ka nawl ṭhan la mu. Keimah tu nih hin nawl nanmah tu nih sau deuh kan chim ko a ti hmanh ti ding nan si aw. Kan dawt tuk na ca kan pekmi na si. Na mu Bawipa ka zaangfah seh law, khun khun pa cu ke nanmah lungton nih a kawlmi ka si lo ca hin ka chim la le Bawipa na kan zaangfah seh. Hmailei ka ti ton ti lo zong ka rian ka lim biapi ka chiahmi si. Ka tuah dingmi rian ka lim pawh biapi. Cucun tutan hi ka neihmi vialte kan pek dih hna la. Tuzan thaizing kan neihmi vialte kan chiah dih hna la. Nan lak duh le ṭha, nan lak duh lo Irene pa poi lo vancung khua an tong te la le. Bawipa nih Irene pa ṭum ko ne khun khun pa bia na zum an ti te ko la. Ei dok dak sa ṭum ko ne an ti si le cu na ka lai cu cu kan tlaih te ko la. Kan i tong bal cang ca kha mu kha. Korin pa va choi ko ne. Zaangfah te mu, nini ka ram i donghter ka duhmi tu cu uico bantuk na si maw? Zaangfah te uico bantuk timi biafang a fah tuk caah hin uico bantuk nun a neimi hna cu nun hlun a zuan hnawhmi. Ka zul ta uico bantuk nun a ngeimi hna cu mi zeidah an si ti ahcun An nun hlun a kirhnawhmi hna hi uico bantuk nun a ngeimi an si. Cu hna cu Bawipa Jesuh nih Jerusalem chungah an lut lai lo. Lengah hlonh nan si la ti bak ko. Tun zaangfah te mu hlonh simi hlonh mi si na duh maw? Atu mu cungcung pa hi tu innka hong lu khan cungcung nu ka thi deng cu innka khar lut ti hlah ka thi deng mang tin lo na thinang kwa lo ma? Hang e e ong pi hlo cungcung pa he krem lo ti ning lo thi ngam la cu ka chim du cu minung le minung innka ka dong man zeitluk dah sunglawi ni ni khat Bawipa nih nangmah hi aho na si kan hngal lo ti kan phan te la cucu a fak tuk kha la kan dihlak sa ko na usih. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Oh yeah la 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 se de de.